สไลด์ที่สวนน้ำวาน่านาว่าหัวหินสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีแห่งความโหดมันและดุนี่คือศึก Legend Fighting Championship Thailand วันนี้เราถ่ายทอดสดนะครับจากเวทีมวยชั่วคราวลานเดอะสแควร์หน้าศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกแล้วนะคะนี่ถือว่าเป็นครั้งที่ 2 ที่เราจัดมวยที่นี่ขึ้นไปแล้วรอบที่แล้วนะฮะมันกันไปแล้วฮะกับ 8 คู่คุณภาพชกกันในสไตล์ MMA ส่วนมวยวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับน้องวิวสำหรับในวันนี้นะคะจะเป็นการแข่งขัน The Rise of the Legend นะคะเป็นการแข่งขันมวยไทยค่ะท่านผู้ชมนะคะจะได้ชมนักกีฬานะคะออกอาวุธครบเครื่องทั้งหมัดเท้าเข่าศอกระเบิดศึกความมันบนเวทีแห่งนี้กันค่ะแต่บอกว่าวันนี้นะฮะเราจะดูกันแบบสะใจไปเลยนะฮะกับ 8 คู่มวยนะฮะในสไตล์มวยไทยล้วนเลยนะครับจะมีนักมวยจากทั้งประเทศไทยแล้วก็จากทั่วโลกเลยทีเดียวฮะที่จะมาสนุกกันและจัดกันเต็มบนเวทีแห่งนี้นะครับแต่ต้องบอกว่าสำหรับงานในวันนี้นะฮะถ้าเกิดขาดท่านนี้ไปนะฮะจะเกิดขึ้นไม่ได้จริงๆนะครับผมนอกจากเป็นพ่องานวันนี้แล้วนะฮะท่านยังเป็นแฟนมวยตัวจริงดูทุกประเภทจริงๆเลยนะครับผมและวันนี้ก็มาอยู่กับเราฮะขอเสียงปรบมือในนามต้อนรับครับพระท่านสุวัฒน์ลิปตพันลบอดีตรองนายกรัฐมนตรีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับท่านสุวัฒน์ครับโอ้โหคราวที่แล้วนะฮะเราสนุกกันไปกับ MMA แล้วนะฮะวันนี้เป็นมวยไทยครับคุณสุวัฒน์ครับจะเป็นอย่างไรบ้างครับก็คราวที่แล้วเราก็ได้สนุกกับ MMA ไปแล้วนะครับรายการ Legend FC แล้วก็ได้คู่ชิงชนะเลิศนะครับทั้ง MMA ชายแล้วก็ MMA หญิงวันนี้นะครับเราก็กำลังจะหาคู่ชิงชนะเลิศทั้งนักมวยไทยฝ่ายชายและฝ่ายหญิงแล้วเราก็จะไปรวมยอดกับเมื่อเดือนที่แล้วก็จะกลายเป็น4คู่ชิง MMA 2 คู่ชาย1หญิง1แล้วก็คู่ชิงชาย1หญิง1จากมวยไทยในวันนี้รวมเป็น4คู่จะไปชิงกันเดือนหน้าภายใต้รายการ Legend FC นะครับแล้วก็โดยเฉพาะคราวหน้าเนี่ยเนื่องจากมีความเรียกร้องจากแฟนๆมวยบอกว่าขอให้ถ่ายทอดสดรายการโทรทัศน์ด้วยนะครับฉะนั้น
คณะผู้จัดเขาก็ใจดีนะครับอยากให้พี่น้องประชาชนและแฟนมวยทั่วประเทศได้ชมฉะนั้นในนัดชิงชนะเลิศจะถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 8 ด้วยนะครับซึ่งกำหนดวันไว้ 3 มิถุนายนฉะนั้นผมก็ยินดีนะครับที่วันนี้มีนักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนมากันเป็นจำนวนมากฉะนั้นมั่นใจว่าทุกท่านคงสนุกกับการต่อสู้ในวันนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนอกจากสนุกกับกีฬาแล้วเรายังได้เรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับเพราะตอนนี้เราเปิดประเทศแล้วเราก็ต้องการให้นักท่องเที่ยวให้พี่น้องประชาชนคนไทยเราเครียดมาพอสมควรกับโควิด 2 ปีตอนนี้สถานการณ์โควิดต่างๆก็เริ่มดีขึ้นตัวเลขต่างๆก็เริ่มลดลงรัฐบาลก็เปิดประเทศตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแล้วแล้วก็รายการ Legend FC เนี่ยมาจัดที่เมืองหัวหินที่ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงทั่วโลกวันนี้จะดูนะครับนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากมานั่งชมมวยฉะนั้นก็ถือว่ากิจกรรมวันนี้นอกจาก Legend FC จะเป็นกิจกรรมเรื่องกีฬาแล้วยังเป็นกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยแล้ววันนี้มวยไทยนี้นะครับถือว่าเป็นภูมิปัญญาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยวันนี้เราต้องต่อยอดเศรษฐกิจนะครับเอาดนตรีกีฬาศิลปะมวยไทยเนี่ยนะครับมาเป็นพื้นฐานในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศด้วยการต่อยอดเรื่องการท่องเที่ยวฉะนั้นวันนี้นะครับก็อยากที่จะเรียนเชิญทุกท่านสนุกชมเชียร์นะครับนักมวยไทยของเราแข่งขันกับนักมวยต่างประเทศสนุกกันแน่ครับแน่นอนครับผมตื่นเต้นมากๆเลยนะคะวิวเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านคงอยากจะชมมวยกันแล้วค่ะอยากจะขอเรียนเชิญให้ท่านเนี่ยได้กล่าวให้กำลังใจนักกีฬาก่อนการแข่งขันสักนิดนึงค่ะครับก็อยากให้นักกีฬาแข่งขันกันให้เต็มที่นะครับแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งแต่เราต้องสู้ด้วยสปิริตของนักกีฬาเพื่อให้ทุกท่านได้สนุกสนานแล้วก็วันนี้ต้องการคู่ชิงชนะเลิศ2 คนขอให้สู้กันให้เต็มที่แล้วนัดหน้านะครับแฟนกีฬาเจอกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศปีแรกของ Legend FC วันที่ 3 มิถุนายนหลังจากที่รู้ว่าวันนี้ใครคือผู้ชิงชนะเลิศทั้งชายและหญิงครับขอเสียงปรบมือด้วยนะให้กับคุณสุวัสดิ์ลิปตาพันลบครับผมขอบพระคุณท่านมากเลยนะครับกล่าวให้กำลังใจนักกีฬาของเราทุกท่านในวันนี้นะฮะอย่างที่ท่านกล่าวไว้นะฮะก็จะมีทั้งซูเปอร์ไฟท์แล้วก็เป็นมวยรอบด้วยครับรอบหน้านะฮะเราจะจัดกันที่นี่ที่เดิมนะฮะแต่ว่าจะมีทั้ง MMA และมวยไทยด้วยอย่างละ4 คู่วิวว่าถือเป็นครั้งแรกของโลกเลยค่ะที่จะมีทั้งกรง MMA แล้วก็เวทีมวยไทยจัดในค่ำคืนเดียวกันถูกต้องฮะเราจะมี2เวทีอยู่ที่นี่เลยนะครับผมมันกันแน่นอนครับสำหรับช่วงนี้ครับมวยคู่แรกของเราน่าจะพร้อมแล้วใช่ไหมฮะคุณวิวจะเป็นอย่างไรบ้างครับกับคู่นี้สำหรับในคู่ที่1นะคะจะเป็นการแข่งขันกันในรุ่นซุปเปอร์ไฟท์หญิงนะคะรุ่นน้ำหนักไม่เกิน50 กิโลกรัมค่ะฝ่ายดำนะคะจะเป็นยอดมวยสาวภูทรฉายาขุนเข่าเจ้าน้ำตาเพราะว่าเข่าไปร้องไห้ไปค่ะปะทะกับฝ่ายแดงนักมวยสาวร่างเล็กฉายากุ้งน้อยอาบยาพิษใครเผลอกินอาจตายทุกรายเรามาเชียร์กันนะคะดูว่าน้ำตาที่ไหลรินของยอดมวยสาวภูทรเนี่ยจะสามารถล้างพิษของกุ้งตัวนี้ได้หรือเปล่าค่ะฟังไปฟังมาก็เริ่มหิวแล้วนะครับผมขอบคุณน้องวิวมากๆเลยนะครับผมเราจะได้รับข้อมูลดีๆฮะจากน้องวิวนะฮะจะสแตนบายอยู่ข้างเวทีกับนัตติงอยู่ด้วยนะฮะจะคอยส่งข้อมูลดีๆให้กับเรานะฮะก่อนที่จะชกในทุกคู่ทั้ง8 คู่ในค่ำคืนนี้แล้วแต่ตอนนี้ถึงเวลาจริงๆครับคู่แรกของเรา Ladies and gentlemen welcome to the Legend Fighting Championship Thailand this is the second edition we have 8 fantastic Muay Thai fights lined up for you this evening You guys ready for some action? Make some noise! Alright, baby, let's go! Fight number 1 at 50 kilograms. A female bout between 2 fighters from Thailand. คู่แรกวันนี้ครับ 50 กิโลกรัมนักชกท่านแรกจากมุมดำนักชกคนนี้นะฮะมาจากจังหวัดตราดครับผมเคยเป็นแชมป์ของมวยไทยภาคตะวันออกในรุ่น 48 และ 51 กิโลกรัมครับอายุ 21 ปี สูง 156 เซนติเมตรนักชกคนนี้ชกมาแล้วถึง 63 ไฟท์ชนะ 51 และเสมอ 2 ขอเสียงปรบมือให้ขุนเข่าเจ้าน้ำตาปูเป้ The Legend Arena from Thailand
และสำหรับคู่ชกของเธอจากมุมแดงครับ อายุ 16 ปี สูง 163 เซนติเมตร ชกมาแล้ว 30 ไฟท์ชนะ 21 และเสมอ 2 ขอเสียงปรบมือให้กุ้งน้อยอาบยาพิษ นี่คือธิดารัตน์ลูกมหาธาตุ from Thailandและกรรมการของคู่นี้คุณเสมาทิพย์ศรี Okay. Welcome, ladies and gentlemen, to the Legend Fighting Championships. This is Paul Charles King. I'm here with Tommy Wildcard Hayden. How's it going, everybody? We're getting ready to kick off tonight's fight with an excellent fight at 50 kilos. And we have some really interesting nicknames for these girls. Would you like to elaborate on this, Paul? มาดูประวัติกันเล็กน้อยนะครับ Absolutely. สำหรับ Let's wait for the match commentator to เมื่อกี้คุณแมทธิวก็ try ได้ to เรียนให้ finish ทุกท่านได้ทราบแล้ว But give you a little couple of stats about these two กำลัง young เดิน ladies รู that ด are เชือก about to อยู่ go at นะ it ครับ in the ring tonight. นี่ก็คือฝ่ายแดง in the ครับ black corner, we've got Pu Pei. ฝ่ายแดง She's นี่ก็ fighting คือ out of the ธิดารัต Legend น์ Arena, one of our own ลูกมหาธาตุ fighters ครับ in Kun View's team. ชก Her มาแล้ว nickname, 30 let me ครั้ try ง and get this ช right. นะ 21 คุณเข้าใจ แพ้ น้ำตา 7เสมอ 2 ครับ And ชื่ if อ that เต็ is มๆของเธอก็ correct, คือ or if ธิ I, ดารัตน์ if สาร I สี think ครับ I'm อา translating ยุ this เพียงแค่ right, 16 ปีเท่า that's นั้น like นะครับ the ธิดารัตน์ mountain cry เสื้อ face. ออก Pretty much. Do you know why? ชมพู No, ส้ม why? นะครับ Okay, well, I've had the opportunity to see this girl 163 training quite a lot at the Legend Arena, third floor น้องวิว blue ดู court. ธิดารัตน์แล้วเป็นไงห And น้า she ตา gets สวย pushed นะฮะประกวด pretty นางงามได้ hard เล by ย her นะครับ coach, and she actually cries for most of the time. She gets through it and she cracks on, pushes on, but yeah, baby ครับ mountain ตอนนี้เดิน cry ลอยหน้าลอย face ตา lady. นะ Baby ฮะ mountain ธิดารัตน์ cry สาร face. สี And by the way, I ข like ณะ what you ที่ did there with ฝ่าย blue court. ดำครับให้ผู้ข้ามทำเพลงครับอายุ As 21 an ปีครับ employee of the เจ้า company, ของ it's สม always ญานาม wise to mention ขุนเขา our เจ้าน้ำตา owners จาก and จังหวั our ดตราด businesses. แทงเข่า Well, ชาวบ้าน Legend ทีไร Arena ร้อง is a ไห้ทุ great กที place to ครับ train. I've been here multiple times, and I love training up at the third floor here at Blue Court Mall in Hua Hin, น้ำตาไม่ไหล Thailand. เตะไม่ออกนะครับ Now, we ปูเป้ also เดิน have นะครับ another girl who's getting ready to fight our little baby 63 mountain ครั้ง cry ครับ face. ชนะ5 And แพ้10เสมอ what is 2 her nickname? ชื่อเต็ม Okay, ๆของปูเป้ so ก็คือ this just ก gets มล more ทิพย์ weird. เอมสกุลนะครับ This is Gung Noi 156 Ap เซ Yapit. นติเมตรเตี้ยกว่านะครับ Gung Noi, so little shrimp, Uh-huh. abyapit, Ap Yapit, poisonous. poisonous. The poisonous little shrimp. That's right. So we've got the cry face The mountain cry face, baby cry face, ธิดารัตน์ versus the poisonous shrimp. เซิร์งไล่ That's right. รำมวยนะครับ and ทีแรก nicknames ดู to ไปๆมาๆ strike คิดว่า terror in the hearts of any opponent. I'm sure you'll agree. Well, Look, I've boy, definitely they been really poisoned by like that, shrimp but here in you Thailand before, Yeah. so yes. And it's not a pleasant ที่ปู experience. เป้ครับ Not at all. Oh, this is going to be great. น้องธิดารัตน์ These girls are both ที่ปูเป้ demonstrating ฟันกรอด excellent ฟัน white กรอด crews. นะครับ It's very nice to กระติ see. งเรียกแต่ธิดา We รัต get น์ to ธิดา see รัตน์ some traditional Muay เวลาเขา Thai, ทำมวยไทยอันนี้เขา where ข่มกันด้วยหรือเปล่า previously คะนัก we เตะ got to see a lot of Yeah. mixed martial arts. So I love what Legend Arena is doing down here, and I think that you guys have an excellent promotion and a great start to it. Thank you, man. Coming from you, that's a lot. That means a lot. Thank you. Yeah, of course, man. You know, anywhere in the world that I can go see some people smack each other around and beat each other up makes me happy inside. Good, mate. I'll stick with the happy part. I'll ignore the sad part. So just some stats here. So we've got Pu Pei out of the black corner. She is gives up a little bit of height. She's 1.56 centimeters, and the other fighter Tidarat, she's coming in at 163, so she's a little bit taller. But Pu Pei's definitely got, you know, that solid weight advantage, and she looks, yeah, she looks pretty ripped, man. She looks ready. Yep.
And Luk Mahatat, she's also younger than Pupe by a considerable amount, 5 years. She's 16. 16. See, that's another thing. That's what I love about Thailand, right? You got these kids who are just like ready to rock as Unbelievable. adults by the time they're 16. They're just ready to go. She's had 30 fights, man. 30 fights, 121. She's 16 years old. See, if I could only have had that many fights by the time I was 16, I'd probably be a different animal right now. There we go. All right, that's Ding, our first ding. bell. Okay, let's get it เตือน on. กันแล้วนะครับว่า3 ยกนะครับ Up. And our lovely ring girl is letting us know it is round ใหญ่ one. กว่าเยอะเลยครับ Okay, fight. Oh, start off with a teep, couple kicks. There we go. Or legs. Excellent exchanges back and forth so far. Oh, Good leg. On the ropes, coming off. Referee's pulling him apart a little bit. Going again. all right, let's see him. Looks loose. Loosen. There's no feeling out ทั้ง3 ยกนะครับ period at all here. These girls are all kicks at. Oh, nice cross. Good shot. Good shot to the face. Took it well. All right, here we go. All right, nice Muay Bum. Are we going to see a sweep? The ref is breaking them up. Yeah, trying to maneuver that way into the clinch there. ดารัตเดินเข้าหาครับ Pupe เตะก่อนเลย is looking strong with kicks, but so is Luk Mahatad. Yeah, Tidarat, poisonous prawn. She's got some. She got in a couple of good shots with the hands. Ah, yes. There she goes. ไว้ครับไม่เข้ามาต่อย For a 16-year-old, she is manning up this woman. She's doing a great job. Fearless. There's no fear there. None at all. This is excellent. All right. Ref breaks him up again. A ref is. ปูเป้ There we go. There we go. There we Good go. combo. ใน Kick cross, kick jab. เอาเข้าแยกเข้ามาก่อนครับ All right. Pulling them off those ropes. Let's see what Tira ต่อยหน้า does. ธิดารัตครับซ้าย She gonna keep up the pace? It looks like Pupe is being more of an aggressor. Back to Tirat with an excellent cross. Good cross again. That's 2 or 3 in this first round. She's getting those shots through. Yeah, she is. She's got that cross on point. ช้าไปนิดนึงครับหมดยกที่ That's time. There we go. That was an excellent first That round. was a great, wasn't it? A great first round. First fight of the evening. They both come out. You know, There was zero feel out period for that. Those girls went straight in to mix it up and mess each other up, which is always a great thing to see. I love Thailand. we all do. What do you think about the comparing sort of styles in the first round from both fighters? Well, so I definitely believe that Pupe is more of a leg fighter. So she's throwing a lot more kicks, but ดูกางเกงเป็นหลัก But นะครับ Tidarat, wow, she has zero fear, and she was launching in with Muay Sekon. She was throwing those crosses at boxing, getting straight through, and laced up Pupe a couple times, which is did. really nice. I think maybe we'll see on the replay, hopefully, like a couple of those shots that she managed to get through. Switching really nicely, fluidly between. That was an elbow. Okay, didn't we see missed that. that originally. That was a short one, right? Yep. ซ้ายครับของ But she's like really, I remember meeting this girl yesterday in the interviews, and we were kind of asking her about her fighting style, and she was just like, I'm, go button, that bell goes, I'm in, I'm aggressive, I attack, that's my style. Brutal. She's showing that. Yes, she Really is. showing that. And she looks fine too. Yeah, calm, not breathing heavy. 16 years old, man. And it looks like Pupe may be breathing a bit heavier. She does look a bit heavy out there, like just not got that spring in her step. She looks like stretching out a lot, kicking out a lot. Yep. And our little poisonous prawn over here. Oh, straight to teep to the face. Straight in. Right off the bell. There we go. Exchanging kicks back and forth. We're going to see. Oh, Pupe's got a bunch of nice knees. There she is. Breaking that up. Keep those legs going. There we go. Keep her at bay.
Coupe landing a bunch of knees in that exchange. That's going to score some points. ขยับ Here we go. เตะธิดารัตน์ต่อย Tito Rat with that Muay Sekon style, getting her boxing in, but Coupe back with the clinch work and knees. Getting those shots through. Those shots are getting through. ปูเป้เดินเข้าหานะครับปูเป้ให้ธิ All ดา right, รัตน์ let's เตะ see, ก่อน let's see, let's see. ปูเป้เตะ Coupe is starting to use, I think, some of her experience to push Tito Rat around. Yeah, trying to use that weight advantage, that lower center of gravity to just boss her around a little bit around the ring. Yes, she is. Tito Rat with that cross again. Excellent. Oh, there it is again. Oh, nice combo. And she says, yeah, hit me in the body again. I don't care. Love that. All right, we're back to, are we going to see any sweeps? No, not quite. Refs breaking them up again. Here we go, here we go. แต่เหนียวครับเตะอีกแล้วนะครับธิดารัตน์ Coming out with kicks. There we go. Just missed. ที Nice teep. Really. Teep to the titty twice. But she looks really comfortable out there. I mean, Yep. for a young girl, she's taking some shots. She's not phased. No, not at all. มันสูสีอะน้องวิวปูเป้เตะ But yeah, Coupe is coming back this round. ยัดตามมา She looks a little bit more composed. She's trying to sort of, get that distance sorted. She's throwing kicks and then rushing straight in for a clinch. Try and keep those shots from coming in. ยกครับ Good second round. That was an excellent second round. Okay, so that second round, we saw a lot more work out of Coupe. I ชิง think. ดำนะ Yeah. ยก She ที่ did a สาม much เนี่ย better job of bossing Tito Rat around. She did. She stood her ground a bit more. She kind of covered the distance quickly after throwing a kick. She'd be straight over to try and shut that distance down so she's not taking shots like in the first round. A little bit, better ring management, I'd say. Yep, much better. She also did a great job inside the clinches. Oh, okay, so here we go. We can see some of these highlights here. Both girls are doing an awesome job of just keeping the pace high. ขยันเตะล็อกคอครับกระชาก You see, she just can't get those shots out straight because she's closing the distance. Yep. So a lot of those shots are missing where they were going straight through in the first. Oh, that went through. Yeah, it did. Wow. Dude, Tito Rat's got an excellent cross on her. She really does. We've seen that with her. That cross followed up with that kick. Yeah. Perfect. Yeah, We she's- we a see couple it of times. multiple times. Yeah. She's got results out of that a couple of times. ใช่ไหมครับยังไม่ได้เข้าชิงนะ Let's have a look at the girls. Coupe is, she looks much more focused now. Yeah, a bit shaky in the first round, just a little bit. It wasn't quite like head in the game. Second round, she looked more composed, I would say. But let's see. This is a big round. Watch this one closely. Yeah, she's just staring her down too. สายหนึ่งนะครับสายหนึ่ง Loving ก็ this. วิ่งไปต้องระวังนะฮะน้องธิดารัตน์นะฮะ And let's see, Tito Rat, she is up and ready to rock. เขาเจ้าน้ำตาลธิดารัตน์ Let's see, she doesn't look like she's breathing hard at all. ยอดมวยสาวชาวภูมิพร And it's really, it's a hot one here in Hua Hin. It's pretty humid. We're right near the beach, right? And it's been a hot one today, so these girls are sweating, man. That's a beauty, is we are a 2-minute walk from the beach here at the Legend Arena. ยกสุดท้ายครับ Okay, second Oh, round. there we go, there we go, there we go. Oh, straight out. Coupe just goes for it. All right, she pushing through with those knees. Oh, both girls are working on getting their knees on the inside. That's their scoring points right there. There you go. Oh, beautiful head kick. Nice big kicks and then straight in with the knees. That Yep. seems to be the strategy. Yep. Close the distance, get those knees working. Yep, Coupe does not want to stay at the range. You have to watch those crosses, man. She's getting through. Yep, Taylor that is doing a good job of striking, right? She's Yeah. got that timing down with that cross. She understands her distance really well. Let's see if Coupe can overcome this distance again. Let's see if Titarat can keep her on the outside. No. Glancing blow there. Went across the chin. She's throwing some good shots, though, man. You have to say, Peter. Oh, yeah. Excellent. Well, every time she throws that cross with that rear leg or that rear head kick, it's excellent.
All right, girls are kind of chilling out a little bit. Oh, kicked right in the ass. Yep, right in the butt. There we go. Nice head kick. Clinch, Followed with some knees. excellent. On the break, a nice body shot. และเวลาอีก30 วินาที Tita Rat looks like she wants to taunt Poupe to come get her. จะได้ดอกสุดท้ายครับปูเป้เตะเตะเตะ Oh, nice job with Poupe. โอ้โหธิดารัตน์รับเยอะ Three big kicks. ยกนี้ Three big ones right in ย the กแล้วครับ right. ชุดนี้ Bullied her onto the ropes there. ปูเป้เตะธิดารัตน์ถีบไว้ก่อนไม่ทัน Tita Rat still trying to keep Poupe on the outside. เอาละครับรอนะครับรอนะ She thinks she's won. That's what. ปูเป้เตะ Yeah. เตะสวนจังหวะสองยังหมดยก Nice job. All right. โอ้ย Nice respect shown by both fighters. เลยครับน้อง And ค we รับ go to the judges' scorecard. How did you call the third round? Pretty tight. Well, the third round, Poupe was definitely the aggressor. And see, here's the thing, right? Is normally Muay Thai is a 5-round fight, and with the Legend, their style makes it a much more fast-paced event. So, with these 3-round fights, the fighters really have to push through all 3 rounds, and I think that Poupe probably took that because she was the aggressor. She continued to push forward. And I think she won that last round hands down with her kicks straight to clinch and knees. Yeah. But let's see what the judges Let's see what the judge. Let's see how they saw it, right? Just waiting for Matthew to announce the winner. Ladies and gentlemen, fight number 1 here has ended. Please put your hands together for our winner here from the black corner. All right, so Poupe got the win at the end. She got it. She got it. By the way, did you notice Winner the here, ref tried to bring the girls together for a Legend hug? Arena with our first fight. There was none of it. Not having it. Right? Not having it. Really going off here. There was respect shown, but Tonight's there's event, I can tell you, we have no 7 love more lost exciting there. bouts And this coming corner up. over here is เอา all ละครับ เปิด angry. หัวมาฮะก็จัดกันเต็มนะฮะบนเวทีของเราครับ ต่อไปครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับน้องวิวได้เลย That is definitely. สุดยอดไปเลยนะคะแค่ โอ้ คู่แรกก็มันแล้วนะคะสำหรับในคู่ที่สองนะคะจะเป็นการพบกันในรุ่นซุปเปอร์ไฟท์ That's straight up น้ำหนัก a ไม่เกิน 66 big กิโลกรั old ม like ชาย gangster ตอน chain, นี้นะฮะ man. ขอขอบคุณที่ปรึกษากองหน่วยการ That is awesome. รักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกอรมฎภาค 1ครับคุณสมชายกระแจเจิมครับ ให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลนะฮะให้กับผู้ชนะของเราครับยินดีด้วยนะครับ You're fine. Yeah. ขอบพระคุณคุณสมชายกระแจเจิมอีกครั้งหนึงนะครับผม There's ที่ an ปรึกษากอง unruly หน่วยการ crowd here. รักษาความมั่น There's คงภายในราชอาณาจักร some กอรมฎ controversy ภาค 1 surrounding ค that รับ decision, I believe. Seems like และ some. ต่อไปครับ คุณวิวเชิญครับผม Seems like some. สุดยอดไปเลยนะคะสำหรับ There's. คู่แรกนะคะ I think the crowd are kicking off more สำหรับ than ใน in the คู่ ring. ที่ Man. 2นะคะจะเป็นการแข่งขันกันในรุ่นซุปเปอร์ไฟท์ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 66 กิโลกรัมชายค่ะ โดยฝ่ายดำนะคะ จะเป็นนักมวยหนุ่มวัยคะนองจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์หมัดเท้าเข่าศอกครบเครื่องค่ะ จะปะทะกับนักมวยฝ่ายแดง เป็นอดีตนักสู้ MMA จากอุซเบกิสถานนะคะที่มุ่งมั่นจะมา Wow. เดบิวต์ตนเองในเส้นทางของมวยไทย Okay, so เป็นครั้งแรกของชีวิตณเวทีแห่งนี้ค่ะ Was เรามาดูกันนะคะว่าการ with เดบิวต์ของเขาครั้งนี้ Gumnoy จะฝ่าด่านหมัด with our little เท้า poisonous เข่าศอก shrimp. ได้หรือไม่ สักค I รู่ค่ะ believe that maybe she got that nickname from mom over there. From Moms. Yeah. Moms was not happy with that result. We can tell you which. VR สไลด์ที่สวนน้ำวาน่านาว่าหัวหิน
เราไปอยู่กับผมแมทธิวที่ Legend FC นะครับผมผ่านไปแล้ว1คู่ฮะถึงเวลาที่เราจะมาลุยกันต่อในคู่ที่ 2 วันนี้ครับซึ่งชกในพิกัดน้ำหนัก 66 กิโลกรัมครับเป็นการชกระหว่างนักชกจากประเทศไทยและประเทศอุซเบกิสถานครับเราไปเจอกับนักมวยท่านแรกกันได้เลยจากมุมดำครับเป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมิครับคนนี้มาพร้อมอาวุธที่ครบเครื่องครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกครับมีหมดนะฮะและล่าสุดนะฮะก็ไม่ธรรมดาชนะน็อกก้องกังวานสิทธิ์สารวัตรเดชมานักชกคนนี้อายุ 18 ปีครับสูง 172 เซนติเมตรชกมาแล้ว 50 ไฟท์ชนะ 39 ขอเสียงปรบมือให้เพชรสยามส.สุวรรณราช from Thailandและสำหรับคู่ชกของเขาจากมุมแดงครับเป็นนักชกจากประเทศอุซเบกิสถานครับเป็นนักมวยสไตล์ MMA ครับไม่เคยชกมวยไทยมาก่อนครับนี่คือไฟท์แรกของเขาเลยฮะเรามาพบกับเขาได้เลย Ladies and gentlemen his opponent here from the red corner is 18 years of age, stands 180 centimeters tall with an MMA record of 5 fights, 5 wins, representing Uzbekistan. Please put your hands together for Akobir Luke Mahatat.เชิญกรรมการบนเวทีครับคุณสมเจตพึ่งแดง There we did. Okay, welcome back to the Legend Arena. We just had a crazy fight with some really angry corners at the decision. we had some controversy, that's for sure. We had some very unhappy people, obviously from Tidarat's corner there, that felt the decision didn't really go her way, and they were kind of kicking off a bit, but it's all looks to have calmed down slightly in the crowd. Yep. Yeah, keep your eyes on all areas of this event tonight. But we now have two 18-year-old young guns getting ready to step up and crack each other in the face at my old fight weight. That is right. I used to, my prime was at 66 kilos 66. And would love to murder both of these boys. Okay, man, we got in the black corner. He's out of Thailand. He's from Chayapum. Very good agricultural area, as we were discussing before, right? We were. They've got some incredible wheat farms up there, from what I hear. Mm-hmm. Moving on, their fighter, his name is Pech Sayam. He's had 50 fights. He's 139. He's got a loss record of 11. And this kid's now, he's moved down to Nonthaburi. He's in the, let me get this right, Saw Sawanaran gym. Tongue twister. Saw Sawanaran. It's hard. I can't even try. I would murder that. I'm sorry. In Nonthaburi. And he's up against we've got Akobir, and this guy is from Uzbekistan. He's 18 years old. He's an MMA fighter. He's only been in Thailand for 2 months training. This is his first fight. He's got that Uzbekistan wrestling, boxing, and now he's doing the Muay Thai. Let's see how he gets on tonight. But this looks like a focused young man. Yes, he does. I would love to see maybe a double leg and a slam. I know it's illegal, but I would enjoy it. We'll see if he can stick to the script of Muay Thai or if he gets a bit jazz on us. You know what's interesting? Our Thai boxer, he just now demasked. I was kind of wondering if he wanted to fight in that mask. I would imagine that we'd be calling the nurses very quickly into the first round to resuscitate him if he was going to be crazy enough to fight with a face mask on. It's Thailand. Okay, guys, here we go. Second fight of the evening, 66 kilograms. We've got Uzbekistan versus
Thailand. ใครชอบ Watch this ใครก็ one เชียร์กัน close. ไปนะ Two ครับ young boys. กรรมการบนเวที They're นะครับ going อา for จาร it. ย์สมเจตพึ่งแดง You ครับ know, for being 18, our buddy over here, Pet Sam, he has a lot of tattoos. I mean, that is hours worth of ink done, like maybe days worth of นะครั ink บเริ่ม done. ยกที่หนึ่ง It ครับ is. เพชร You've got a สยาม keen เตะ eye ก่อนเลย for detail, โอ้ Tommy. ยแข้งขวาหนักด้วยครับเพชรสยาม Alright. อังโกแบร์เตะบ้าง Alright. Big kick. ไหลหมัดนะครับ Okay, we're seeing Pet Sam just อังโกแบร์ start ต่ to อย dominate with อังโกแบร์ kicks. ยัด Our อังโกแบร์ Uzbeki ประสานแข้งเลยครับ doesn't พยายาม look เข้า quite หา at home in the สอง ring. แล้วครับเพชรสยาม But There you go. there You got it, was. Tommy. You got one. โอ้อังโกแบร์ Going แข็งแรงนะค to รับ nice head and arm throw. Yeah, you got one. Slightly illegal in Muay Thai, just ever so slightly. พยายามนะครับอังโกแบร์เตะโอ้เตะ Okay, looking. ธรรมดาแต่ว่า You can see straight away so far Muay Thai, the legs, the kicks from the Thai fighter. A little bit weaker in the legs from Okabir, and he took one to the gonads there, so that's a little break. Yeah, they're going to give him a. Well, here's the thing in Muay Thai, it's not actually illegal to kick somebody in the nuts. No way. No, it's not. Okay. Yeah, you can. Like, that's why they wear metal cups, right? Because if you kick somebody in the nuts with a metal cup on, like, you break your เพ foot. ชรสยามเตะแล้วครับวางข้างซ้ายอังโกแบร์ Good, หมัด good incentive แทง not to เข่า do เอาละครับรัด yeah, คอ groin มา kicks. ปีศอกซ้ำด้วยครับอังโกแบร์ He wants that head and arm. He likes the head and มา arm. เพชรสยามเดิน We definitely see that ขยับมา he is a little bit out of his element here with Muay Thai. สยาม Our เตะ Uzbeki ครับ fighter เอาละครับแลกหมัด Akobir. เพชรสยามตัดลำตัว His hands เพชรส look ยาม pretty เตะ light though. ติดการนะครับ He just got a couple of shots away with his hands. อังโกแบร์ He could probably stick to his boxing. He might cause an upset here if he can stay away from the kicks. Well, you know, his hands are awfully low, and his boxing, honestly, that's it's very unpolished. If I'm going to be polite about it. แม่หมัดของอังโกแบร์ Little bit of, เหมือนไปเคาะประตูบ้านครับ Yeah, he's smacking with the open hand, which is again, it doesn't score in boxing, doesn't score in Muay Thai, and you can definitely see the difference in the experience here with Pet Sam. สยามดูว่าดีกว่าครับ And we may see a leg kick finish. I don't know that it'll be in this round, but we've already got Akobir switching stances, ต่อยหน้าโกแบร์ and he just took a massive cross to the face. Yeah, I mean, the legs are opening him up, opening his guard up, and Pet Siam looks good enough to be able to get some shots through. Yep, yeah, he does. And you know, this is where a body lock with a sweep and a slam would actually be good for our buddy Akobir. Ooh, with an elbow. He took an elbow. He took a Right short there to elbow. the side of his face. หัวเลยครับอังโกแบ Is he ร์ going to stand up? หน้ามืดครับ He was coming Yep. in, he was a little unbalanced, right, and he just walked อา onto จารย์บอ that. กไม่ไหวครับอาจารย์สมเจตพึ่งแดงบอกไม่ไหวครับ Our ref called it. Ref Our called ref it. called it. อังโกแบร์บอก Yep. Probably a good decision, right? พูด He กับอา looks จารย์สมเจ wobbly. ตเบาๆว่า Yeah, that thank was a you good นะฮะ decision. To be honest with you, Pet Sam, he outclassed โดนต่อเข้าไปเตะ Akobir ขานไกลครับ in every aspect of that fight. You wouldn't put these down as two มวยไทย 18-year-olds, มัน would ยื you นสู้ really? ครับไม่เหมือน MMA No, I นอน wouldn't. สู้ You wouldn't guess it. Well, maybe Akobir, yeah, and definitely only training stand-up hardcore for a couple months. That makes sense. Yeah. Pet Sam, though, that dude. ดีนะครับดีครับจังหวะ Again, นี้ครับ just the sheer amount of ink. ใช้หมัด But look at this. Look at ใช้ these หมัดทุบครับ replays. เจอสับศอกก่อน Throwing นะครับ it. เป็นสยาม Just tossing elbows in there. มาแข้งขวา Evil body พยายาม shots. สวนด้วยหมัดครับเจอ There's ศอก the เนี่ย elbow. ครับ And that's expert timing. Just amazing timing. Wow. He just turned his body, right? And Yep. just let him step across into him and then just boom. Here it goes. อีกมุมหนึ่งนะครับ Boom. เนี่ยครับ Oh. ปัดศอกเข้า And you just watch. Hands up. Perfect spot. Yeah. Clipped him. That was a shot. That was I mean, like you said, the timing. Ladies and gentlemen, in fight number 2 here this evening, we have our winner. 2 minutes and 23 seconds into round number 1 by way of TKO. Please give it up for our winner, the Black Corner, Thailand. เพชรสยามสอสวรันครับ โอ้โห เปิดมายกแรกจัดเต็มครับ Sam did an excellent job with that. He ขอ walks แสดงความ away ยิน the ดีด้วย victor ฮะกับเพชรส tonight. ยามของเราครับ และสม What's การ even มอบ better เหรียญรางวัล is ครับ you get one of those และ like เรียนเชิญนะครับผมเลขานุการ chains นายก with just a เทศมน huge ตรีเมืองหัวหิน medallion ค on รับ it. คุณกิตติ I love those awards. I can't help it.
Gangster, man. Gangster. Not messing around here. We're going gangster with these medals. They really are. I mean, it's 90s rap. It's ขอบ perfect. คุณท่านกิตินะครับ From the MC, Adidas, no ผู้ช laces. นะให้กับเพชรสยามสอสุวรรณครับ วันนี้มาเต็มครับ Yeah, he โอ้ did, โหม he วย did ไท an ย3 excellent ยกนี่ job. ไม่ And you มี got การ to give รี it รอ up ครับ to อา Akabir วุธต้อง for มา stepping แบบ in with พ such ร้อมๆเลยแบบนี้นะครับหมัด an เท้าเข่า experienced ศอกอย่าง opponent. ที่เขาบอกไป Absolutely. เป็นมวยที่ครบเครื่องจริ I ง got to ๆ be นะครับ honest with you. I've felt that way a couple ขอบคุณ times. ท่านเล in ขา a นุ few การ of the นายก Muay Thai fights เทศ I've มนตรี taken เมือง myself. หัวหินครับคุณ Yeah, กิติ some of these Thai dudes, they know what they're doing. It's hard, อั it's นนี้คือ hard to Legend say it, but Fighting just Championship outclassed. ของเราครับผ่าน They've ไป been แล้ว doing ถึ it ง since 2 คู่ they นะครับ were knee high to a เมื่อ grass. สักครู่นี้ 66 กิโลกรัมครับต้องบอกว่าคู่ต่อไปครับ จะเป็นน้ำหนักที่หนักและใหญ่กว่านั้นอีกครับ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสนับ มีโอกาสน็อกอย่างแน่นอนครับแต่ว่าช่วงนี้เชิญน้องวิวครับ สุดยอดไปเลยนะคะเมื่อสักครู่ลูกน้องเมื่อสักครู่นะคะร้ายแรงมากจบไปแล้วนะคะ2 คู่ So this is มาดูกัน Kungu, ใน by the คู่ way. ที่ 3 นะคะ จะเป็นการแข่งขันในคู่ซุปเปอร์ไฟท์รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 73 กิโลกรัมชายค่ะ โดยฝ่ายดำค่ะ หนุ่มนักสู้เมือง3 อ่าวชาวประจวบคีรีขันธ์รูปร่างกำยำอาวุธไม้ตายเป็นเข่าพิฆาตนะคะ จะปะทะกับฝ่ายแดง หนุ่มน้อยนักสู้จากอเมริกานะคะผู้หลงไหลในมวยไทยคติประจำใจของเขานะคะมวยไทย is my passion เรามาดูนะคะว่าความหลงไหลของเขาจะเอาชนะเข่าพิฆาตของหนุ่มประจวบได้หรือไม่สักครู่ค่ะ Here in Hua Hin. She is, mate. She is, and she does a great job. She's really passionate. I don't think I've ever seen anyone work quite so hard. You know, she's always there. She's with a team of coaches. BJJ coaches, Stefan. We've got 2 Thai coaches. VR สไลด์ที่สวนน้ำวาน่านาว่าหัวหิน เ
Welcome back to Legend FC, ladies and gentlemen. Let's head straight into fight number 3 this evening at 73 kilograms between Thailand and the USA. Our first fighter here is from the black corner นักมวยท่านแรกครับจากมุมดำครับเป็นนักชกจากประจวบคีรีขันธ์นี่เองครับอายุ 20 ปีสูง 180 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 86 ไฟท์ชนะ 54 และเสมอ 4 ครั้งขอเสียงประมือดังๆให้สมิงดงแสงมรกต from Thailand And ladies and gentlemen, next fighting out of the red corner here. This fighter is 20 years of age, stands 178 centimeters tall, with just one fight under his belt, fighting out of FA Group Thailand. Please give it up for Vincent Romano from the United States of America.และกรรมการบนเวทีครับคุณอรุณกบุตรชาติ So we can just go ahead and pick right back up where we were. I believe this next fight between Samin Dong and Vincent here is going to be another rough one for our Farang friend, because Samin Dong, well, he's got 83 or 86 fights, while and he's got 86 fights. He trains with his dad. He's from here. This is his whole life is Muay Thai. And our buddy Vincent, well, he's been here for 5 months, and he's trying to build some character by getting some Muay Thai experience. That's right. It's this is only his second fight in Thailand. He's 1-0, which is 100% record. Not bad, right? It's not bad. But yeah, he's we spoke to him yesterday. He's like you said, he's been over here for 5 months, fighting out of FA Group in Bangkok, Jattajak. He really studies Muay Thai. He's a practitioner because it's challenging for him. It's character building. So he's he's fighting a guy that's, let's say, mucking bullets, lives and breathes, grew up with it. So you kind of let's hope we get a decent match. Well, this guy is doing, Vincent is doing the whole wide crew Ramyu, which I didn't expect, to be honest with you. And we will definitely see his character in this fight. His character will be tested, probably, as well as his legs and his arms and his chin. Yes. But let's see. Who knows? I know he looks serious, man. He doesn't look like he's here messing around. No, he's pretty ripped too. So these are big boys, generally speaking, in Muay Thai with 73 kilos. Yeah. So they can do some damage to each other, and I'm interested to see what happens. Watch this one closely. Yeah. Well, I think we might be in for a surprise. I don't know. Let's watch this one closely. All right, there's our first bell, telling the boys it is time to come to the center of the ring and get the action rocking. Wiping down the gloves. There's the bell. Touch your gloves, and we are away, round 1. All right. Let's see. Okay. Front kick. Good front kick. Let's see what Vincent can pull out here. There slips a little bit. It's all right. It's just a slip. Looks like they are feeling each other out, not risking taking too much damage right away. Easy, steady start.
And Saming Dong, the Thai fighter, black corner. Yep. Go ahead, mate. Tossing those knees, tossing those knees. That clinch work straight into the knees, that's going to score a lot of points. Oh, Did you feel that one? Felt it, yep, and felt that knee too. Vincent's body's already getting red from those knees. Big knees. And put him down and his neck into the rope with an elbow, just resting all of his weight on him. He looks really comfortable. No surprise from Saming Dong. He's out of Prachuap, south of Hoi Hin. The guy's been fighting since he was in primary school. Grandfather's a fighter, dad's a trainer. He's good with his legs. He looks natural. He looks calm. Well, this is one of those fights where we see the difference in the amount of kicks that they've thrown in their entirety of their life. Yeah. We can see that Vincent has maybe thrown a couple thousand, while Saming Dong is throwing millions. Yeah, and they're stinging, they're snapping. Oh yeah. These are big leg kicks. Yes, they are. Sometimes I have a saying, 3 minutes is a long, long time. And here's that character getting tested for those 3 minutes. Little elbow snuck through there by the look of it. Yep. Yeah, he needs to be careful here. Yeah, walking in with your arms down like that's gonna end up. And this is sapping. This just sucks your energy away, right, Tommy? Yeah, it does. Yeah, trying to launch each other, throw each other. That's not what you want to be doing in Muay Thai. But Vincent's still coming forward, throwing that cross in there, trying to come into clinch, and trying to play the clinch game and knee game with Saming Dong. He's starting to look a little bit tired already. Big knees. Saming Dong throwing those knees, they just... Savage, man. They're big knees and they're getting through. Oh yeah, they look brutal. And there we go. Okay. We're gonna see round number 2. And let's take a look. Highlight reel. There should be some good work to look at here. Yeah, I believe so. Saming Dong is over there in his corner looking chilled out. Up, and there's these evil knees. Boom. Yeah. You can see Vincent doesn't like that. And they're just perfect, on point, right in the floating ribs and into the solar plexus. Just sucks the air right out of you. Yep. And so Saming Dong scored a couple of sweeps that round, doing an excellent job pulling the head down in that Thai clinch. And Vincent's really got to be careful. If he enters with his head down like that, he's going to start eating knees to the face. Head down, arms out. You're walking right onto something. He's got to be really careful. Yeah, it hurts. Hell yeah. Rather you than me right now, Vincent, my boy. But fair play to him. Again, over here from the States, training out of Bangkok FA Group. He's only 20 years old. He's got a lot of time. Well, and both of the fighters, so Saming Dong definitely looks like he's breathing pretty heavy right now. And Vincent doesn't look like he is breathing as heavy. So, yeah, he's definitely fit. And Saming Dong looks like he probably just thought, okay, I'm fighting another foreigner. I don't need to train in entirety for this. Well, our young 20-year-old over here, Vincent, has probably been training for this fight specifically for the past month and a half, 2 months. He's in great condition. He's ripped. He's in great condition. There's not an ounce of fat on this guy. Let's see. I mean, 2 rounds, it's a long time, right? Like you said, 3 minutes is a long time, so 6 minutes is... Wow. Yeah, 3 minutes is a long time. And our ring girl is showing us it's round number 2. She is awesome for being here. And here we go with the boys. Go, round 2. Let's see how much of a feel-out process we get with this round. Not much. And I believe we're going to see Saming Dong throw a lot more now. There was a first sweep. That was a pretty big sweep. That was a nice one. Here we go, here we go.
เน้นล็อกเข่าไว้ครับให้สมิงหนุ่มได้ดี And Vincent tried to answer with his own. Ended up kneeing Samyang Dong right in the เน้ dong. นเลยขยับเข้ามาตีไว้ครับสมิงหนุ่ม I knew we weren't going to get through this fight without the word dong ครับยังไม่ทันได้ทำอะไร coming into it. เข้ามา Old Sammy Dong. สมิงหนุ่มพยายาม Let's หา see. เหลี่ยมแทงเข่าอยู่ครับ So still เซนก็ไม่ยอม okay. Trying to enter that clinch and play the clinch game with him again. Let's see what happens with Vincent and Samyang Dong. Okay, we got the teeps. Oh, and that knee. He's so good with that left knee. Creeps through. Boom! There it is again. Floating ribs. And then the kick following it up. It's like his target in that area. Oh yeah, again. And there it is. There it is. He's holding his แทงเข่า He's holding ล็อกคอครับกระชาก his คอมา stomach. ยังไม่มีเหลี่ยม And with every one of those shots, the head just comes a little bit lower and it's just getting into that danger zone. Yep. Oh, keep your freaking elbow in, Vincent. All right, he needs to keep his elbow in. His body is getting eaten up here. You can see he's not having a good time at this point. ดอกไหวไหมโดนเข่าเข้าไปกรรมการต้องนับ Yeah, he can't take much more of this. These are brutal, everybody. they are. They just คิดก่อนครับว่าไหวไม่ไหว rip it out of you. He's going to go ahead and take that 10 count. Let's go. And here comes the knees. สมิงตุงเข้ามา Same. เข่าอีกแล้ว Yep. Just clenched him, his arms are up, he's exposed, and those knees left and right now. Yeah, so when you're in a clinch position like this, the worst thing you can do is move your hips away from the guy. You want to keep your hips close to him. Takes a knee to the body and a knee probably to the face on the way down. Nice job from Samyang Dong right there. Yeah. And Vincent, he was tested and his ribs said no จะ more. โดนน็อกแตกไว้ They ห้างไว้ just ก่อนครับ kept getting through. That was relentless. That was absolute. That was like being schooled in the savagery of Muay Thai, the knees. Oh yeah, that was an excellent display. Yeah, Muay Cow. Wow. That was an excellent display of technique from Samyang Dong. And here we are. Let's have a look at this one again in the highlight reel. You can see they just get right on the kneecap there, straight into the ribs or the floating ribs, the breadbasket area, solar plexus. โอ้โหแกทนพิษ He บาด kept แผล pushing ไม่ his ไหว arms นะครับ up, those สมิงตุง knees แก just แทง kept เหลือ getting เกิน through again and แต่ละ again ดอก and แต่ละดอก again. นี่ And it's just a matter of time. สุดครับ Yes, it ออกจาก is. มุมไม่ไหวครับอ่ะฟัง He took a 10 count or a few second count. Yep. He And took then- one on the way down too. Yeah. And that's the danger. Yep. That's So the danger. took Fight one number to 3 the here ribs, has ended, one to the ladies and head. gentlemen. We have our winner. 1 minute and 56 seconds into round number 2 by way of TKO. Give it up for Thailand. Samyang Sang Morakot with a big knockout win here. Congratulations to our winner. ยินดีด้วยนะครับผมกับ Samyang Sang Morakot ครับเดินลงไปรับเหรียญรางวัลนะครับผมกับท่านที่ให้เกียรติมอบให้ผู้ชนะในคู่นี้ครับ ท่านเป็นรองผู้อำนวยการธุรกิจโมบาย 5G บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนครับคุณทวัชชัยเลิกสำราญ And here we go again with the presentation of the winner's medal in this 73 kilogram. วันนี้มาฟอร์มดีอีกแล้วนะครับผมสำหรับสมิ You งโด gotta ครับ love it. You มา gotta เต็ม love ครับ it. มวยไทย 3 ยกครับ He's got ต้อง that ออก big มวยเยอะๆครับ old ขอบคุณคุณทวัช medallion. ชัยเลิกสำราญนะฮะ And that was อีกครั้งหนึ่งครับ that จาก was True an Corporation excellent ครับ just วันนี้นะฮะความ You มัน gotta ของ love เรา when อย่างที่ you บอก can ไป see ครับ ห้ามพลาด just แม้ a แต่ sweet คู่เดียว display แม้แต่วินาที of เดียว Muay เลยดีกว่า Thai ฮะ like เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริงๆครับ สามารถน็อกสามารถนำได้ทุกวินาทีครับ ช่วงนี้พาไปชมคุณวิวได้เลยครับ เจอกันได้เลย You can completely control a fight. You can suck ไป everything แล้ว up, 3 how คู่ you can นะคะ damage ในคู่ที่ 4 นะคะ จะเป็นการแข่งขันกันใน of คู่ those ซุปเปอร์ไฟ knees ท์ were just รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 80 กิโลกรัมชายค่ะ ซึ่งการแข่งขันในคู่นี้นะคะ จะเป็นนักมวยหัวหิน ทั้งคู่เลยนะคะ มีบ้านอยู่ที่หัวหินทั้งคู่เลย โดยฝ่ายดำค่ะ นักชกคนไทย ฉายาศอกมหาชน ปะทะนักชกลูกครึ่งอังกฤษ That was definitely a ฉายา lesson in keep ขุน your ศอก elbows เมือง in ผู้ดี nice and ค่ะ tight. มาดูกันนะคะว่าศอกกับศอกเจอกันศอกใครจะคมกว่ากัน Here สัก we ค are รู่ back ค่ะ with Pete View, and she's doing an excellent job, like usual, letting everybody know what's up. Okay, we'll be back after these little advertisements. Got it.
VR สไลด์ที่สวนน้ำวาน่านาว่าหัวหิน Welcome back to Legend FC. We're coming to you live from Blueport, Hua Hin. We've got another cracking fight coming up for you next at 80 kilograms between Thailand and England คู่ต่อไปครับชกในพิกัดน้ำหนัก 80 กิโลกรัมครับนักชกจากประเทศไทยฮะจะเจอกับนักชกจากประเทศอังกฤษนี่เองครับส่วนเจ้าบ้านนี้นะฮะนักชกไทยของเราฮะมาจากหัวหินนี่เองครับมีแฟนของใจเพชรอยู่บ้างไหมเอาแล้วนะฮะญาติพี่น้องเพื่อนๆของใจเพชรเตรียมตัวเชียร์ให้ดีครับคู่นี้จัดเต็มแน่นอนครับนักชกจากมุมดำครับอายุ 21 ปีสูง 177 เซนติเมตรนักชกคนนี้ชกมาแล้วถึง 50 ไฟท์ชนะ 35 และเสมอ 3 ก็เสียงปรบมือให้ศอกมหาชนใจเพชรสิทธิ์เจ้าพ่อ from Thailand And his opponent fighting out of the red corner, he is 29 years of age, stands 180 centimeters tall, with a professional fight record of 80 fights, 72 wins. Please put your hands together for the English elbow, Thomas Fight Nation from England.และกรรมการบนเวทีคุณภูกิจพรามประยุทธ์ Alrighty, we are back with an 80 kilo match, and I'm excited for this one.
this is one of the definitely one of the most interesting fights. This is two guys both from Hua Hin, so this is like a local, you know, I'm not going to say a grudge match, but this is a local fight. And you've got Thomas Carpenter, who's England. His dad's from England. His mom's Thai. He's 29, and he's fighting against a fighter called Jai Pet. He's 21. Both of these guys are self-confessed elbow experts. They love the elbow. I can't wait. So, Jai Pet is Sok Mahachon, and Thomas Carpenter is Kun Sok Mung Pudi. Kun Sok Mung Pudi, that's right. And Sok Mahachon. So, yeah, for those of you who don't speak Thai, they've both got elbows in the name. Sok means elbow. And these guys love to rain down elbows on people. So we should see a lot of blood on this fight. In fact, I'm going to be kind of disappointed if we don't see blood. I'm behind like a windshield right now. I've put it up because we're ringside. I don't want to get splattered in no blood tonight. So let's see how this one goes. And Thomas Carpenter, for a Luke Krung, he has got quite a lot of ink as well. And Luke Krung means half Thai, guys. Yeah, that's a hell of a tattoo, young man. But okay, Thomas, he's had 80 fights. That's a lot of fights, man. 72 wins, 8 losses, 0 draws. That's ominous. And then on the other side, Jai Pet, Sok Mahachon, 50 fights, 35 wins, 12 losses, 3 draws. These guys are big. They're 180 and 177, and this is the 80-kilogram bout. Big guys. These are really big boys here, which is excellent. We're going to see some pain in this fight. I mean, that's a lot of weight being thrown behind an elbow. Yes. And yeah, I mean, just the fact that both of them have 50, well, so Jai Pet with 50 and Thomas with 80 fights. This is just going to be excellent. It's 130 fights between them. Yeah, it's going to be a real show for us and for everybody tuning in. Congratulations, guys. Watch this one closely. This could go really fast. I hope not. Things could happen quickly in this fight. That's all I'm saying. Things could happen really quickly. They could. I hope not. I hope we're treated to a long drop, like knockdown, bloody war. Okay, let's see. They look ready, man. They do. They look ready for it. So you got Jai Pet, by the way. These guys, like I said, they're from Hua Hin. They grew up here. Jai Pet came from Hua Hin school, local school. Thomas, he's from Somtawin school. Been fighting since he was 13. He's, you know, well, he got into it because he was being bullied, right? That's right, mate. That's the interesting story. So he was, you know, he was at school, primary. He was being bullied a little bit. He got into the sport that way. I'm not going to get bullied anymore. And guess what? I'm pretty sure he doesn't get bullied anymore. He doesn't look like somebody that gets bullied, I can tell you that. But look at Jai Pet's nose. He's definitely been broken a time or two. And not reset. Not reset, no. No time for that. Got to fight next week. Okay, guys, here we go. Watch this one close. Yeah, I'm interested to see how they feel each other out here. Because I imagine with their experience, both these guys are used to 5-round fights. We got some Muay Thai going on, some very technical Muay Thai right now. Just kind of feeling each other out with teeps. Really slow, targeted, finding gaps. Yep. Feeling each other out. Playing with the range and seeing exactly where the edge of it is. Oh. Looks like Jai Pet is feeling a little bit more comfortable right off the bat. Yeah, he didn't hold back much on that last one. Nope. All right, there's Thomas stepping in with a little bit of technique himself, checking those kicks, doing a good job. Seems to have got really good range control here from
from ยัง Jai ยัง Pet. ยัง Yep, ไม่ Jai ต่อยกัน Pet's อีก ready to team, เตะ push แล้ว kick. ครับใจเพชรเตะอีกใจเพชรต่อย Oh, there he goes. โทมัสมาวางแข้งใจเพชรกวาดล่างต่อยไม่มีอะไรครับดึงจังหวะออกมา I'm surprised Jai Pet didn't follow that all the way up to the ropes. I imagine he wants to stay at the range game though. Yeah, maybe let's see what second round he might be chasing ใจ that เพ one. ชรวางแข้งขวา Okay, Thomas jumped with that kick a little bit. เอาแล้วครับมาเตะครับใจเพชรเตะ Looks like ครับ Thomas's legs are already starting to hurt. Feel not too well. Yeah, ตีไว้ครับต้นขา looks a bit heavy, doesn't he, out there on his โท legs มัสต้อง right วน now? ออกมา Yes, it does. โทมัสคาร์เพนเตอร์นะครับ It also seems that he's flinching with those kicks from Jai Pet, which just look evil. Yeah, เอาแล้วครับโทมัสเตะ They ใจเพชร sound โต้ evil กลับ too. there's just a snap in him, Oh my man. You God. don't want that. No. You do not want that on your ใจเพชร thigh. ขยับมาขยับ No, you don't, and you can definitely see that Thomas is not enjoying those ใจเพช kicks รต่อย at all. เอาแล้วครับมาแล้วครับง้างสองเตะครับ Yep. ครับใจเพชร Yeah, he's pretty jumpy about those kicks. Jai Pet is definitely putting some heat behind him. ไม่อ He's อกอา mixing วุธ them ครับ up เหนียว though. ครับเหนียวอาวุธเตะหลุดอีกแล้ว His front kick, ใจเพชรตามไม่ทัน low side. เก็บไว้เตะ To the body. Big kicks, man. Big kicks. ใจเพชรฉายเลย We're ครับ sitting ตีไว้ครับ ringside with earphones on and one of these crazy Muay Thai bands, and you can hear those kicks really ใจ clear. เพชรเตะติด Yep. แขนใจเพชรพยายามมาโทมัส I still haven't seen an elbow yet from either of them, which is No. bothering me. เตะบ้างครับโทมัสต่อยไม่โดน We built it up. ใจเพชรเตะ I shouldn't have built it up with the elbow game. ใจ Man. เพชร They shouldn't have built it up with their nicknames. Yeah. We might be going back to new nicknames after this fight. หมดยกที่ Johnny หนึ่งครับ Legs. Yeah, right. Oh, that was an excellent first round for Jai Pet. Yep, he looked really in control, not phased. He was switching up his rhythm. He really, he didn't chase too much. He didn't really get, follow it too much. He kept back a little bit, but he dominated that range. ใจเพชรนี่ก็คนหัวหินนะครับ Yeah, I guess he wanted to fight in the middle of the ring and see the range and really. And what's crazy too is Jai Pet is not as tall as Thomas, and so he dominated him with the range game despite being shorter. ก็ยังไม่เข้านะครับ No, he looks กาดทั้งคู่นะครับ he looks like a very confident, well-versed, experienced Muay Thai fighter out there. Yep. And he's not breathing heavy at all. วันนี้ให้น้ำนะฮะ AKA, he's not ให้น้ำ quite อาบน้ำไม่ human. แน่ใจนะฮะใจเพชร Throw that many kicks and you're not even out อั of นนี้ breath. ก็เอาน้ำมากินก่อนครับ โอ้โหให้โท Well, มัส Thomas ดื่ม looks to น้ำ be ก่อน fine as well. He does จะ actually. ได้สบายใจใจเย็น You said he looked a little bit jumpy there, like as some of the kicks were coming in, didn't really have an answer to him. Do you think it kind of shook him up a little bit, made him เสีย wary? งพี่เลี้ยง I don't know that he expected เตะแขน that. เตะแขนนะครับ Well, again, Sok Mahachan, right? I don't know that he expected to feel that many kicks from Jai Pet in that first round. So maybe we'll see these two guys close the distance and start using their elbows, as their nickname suggests they should. They should, yeah. I want blood, guys. Come on. No, Give me my blood. Tommy's baiting for blood here, guys. Come on, we need a few gashes or something. Otherwise, this guy's going to go home and leave me on my own, commentating on my own. เรามาดูยกที่2ครับ You have to be Paul, another Paul. Me, myself, and โทมั I. สคาร์เพนเตอร์ครับ It's fun. Don't worry about it. I'm totally comfortable having two split personalities constantly fighting each นะ other. ครับพี่เลี้ยง Alrighty, here we go, round 2. How's this one going to go? It opened up with a nice kick there. And see, you watched Thomas drop his hands right away to try and catch that kick too. Oh, there he goes. ไม่มีอะไรครับลื่น All right. ต่อยแล้วครับ Score a เตะ point for Thomas. Jai Pet's back up, doesn't care, ขยับ unfazed. ไว้ใจเพชรขยับมาเตะขวาครับ The cringe on Thomas's แข้ง face. ขวาใจเพชรทำงานตลอด Yeah. เอาโทมัสเตะบ้างครับ He's still throwing. เอาปานขวาล่างค He's รับ not standing still and sucking this up, but ลอยเตะสูงติดการ Man, it's like being ใจ kicked เพชร Oh, there we go. There's the first elbow from Jai Pet. สองใจเพชรมาแล้ว he's solid, man. Look at the frame. Look at his frame. โทมัส He's ต่อย like a rhino standing อ there อกล่าง kicking ต่อย you. บน Yep. ใจเพชรกวาดล่าง He's very good at picking his targets as well. ไม่มีอะไรขยับจะเข้า You มา can tell that Jai Pet comes from a fighting family and that this is his life. ตีเข่าก่อนครับใจเพชรตีโทมั
มัสยังครับจะขยับ All ไม่ right, ได้ that was our first real clinch that we saw. First real clinch that ต่อย we แล้ว saw. ครับใจเพชร Jai Pet won that by pushing him back with the knees to the body. ง้างศอกมาแล้วครับโทมัส Not seen many hands thrown from Thomas. ฟันศอก Oh, ไม่โดน there's another elbow. มาฟันศ On อก another elbow. And now they're coming in. There we go. Oh, Jai Pet gives him a cheeky smile. Remember my nickname. And they're close now. The range is completely disappointed. They're in elbow range now. They're not bothering with those kicks anymore, right? Down to business. There you go, though. It looks like Jai Pet's happy to Oh, nice step in with a switch up cross. That was excellent. Yeah, he just unloaded that on him. Hands down. He's not even. Nah. Yeah, Thomas and Jai Pet are on two different levels, it looks like. ใจเพชรถีบไซด์คิก Yeah, and the confidence is coming through with Jai Pet now. He's just taking his time, picking his shots, ยัง picking แท his งเข่า kicks. กันไม่ได้ครับ And even that clinch, he just relaxed. โทมัสเตะใจเพชรเตะพักรอบ Yep. ใจเพชรเตะอีกแล้วครับแข้งซ้ายแข้งซ้าย To the เตะ leg, สูง to ติด the ไหล่ head. ใจเพชรเตะอีกครับ Pulling some ขยับ Senchai stuff ต่อย right there. ต่อยครับช่วงหน้าสองหมัด Needs to do something here, Thomas, because this guy has got no respect for him right แก now. ลำบากครับออกช้าหน่อย I think Thomas needs to step in with a nice combination of his own and really work to push Jai Pet back. Again, the cringe on that face, on Thomas's face, that lower leg kick. ไม่มีอะไรครับดึงจังหวะไว้โทมัสเตะ He's almost goading him. He's taunting him. Come on. Hands down, doesn't care. ต่อยเตะแขน He's got that face of, you can't hurt me. I'm going to take my time. Yep. Yeah, he จังห absolutely วะ does. นะครับเอาละครับเตะก่อนจากมาหมดย Yeah, ก he'll ที่ be สอง happy to hear that bell, man. โอ้ Yep. ยก And, ที่ tough สอง round for เริ่มมี Thomas. ศอก Tough, แล้ว tough นะครับ round. คุณผู้ชม yep, and Jai Pet is looking fresh as he walks back to the ศอก corner. ก็ยังใช้กันได้ฟันศอก Great round by มา Jai ฟันศอก Pet, กลับ though. ครับ Great round. Totally in control. I mean, he really slowed down, took things to a walking pace. Yep. Took his time, picked his shots, controlled the range. Looked totally in control. เหตุที่ฝึกมวยเพราะว่าโดน Yeah, he เพื่อน did. รุมต่อย And you can definitely see those leg kicks getting to Thomas. You can see it on his face every time Jai Pet even hints at throwing one. You can see Thomas is reacting to it. Let's have a look. Let's have a look at a couple here. ตั้งแต่บรรพบุรุษมาก็เป็นนักมวยครับ Okay, that was the. แล้วก็อยากจะ They countered that knee. Yeah, countered it with a nice sweep. ก็มาต่อยที่หัวหินทั้งคู่นะครับทั้งคู่ว่าอยู่หัวหินทั้งคู่ Well, นะครับ they're picking some interesting highlights here to show us. ของใจเพชรที่50 ครั้งชนะ These I would call lowlights. 3นะครับขณะที่ไซดีนโทมัสมากกว่านะครับ You're ต่ gonna อย see the 80 elbow? ครั้งชนะ You're gonna see the elbow? 72แพ้แค่ Nope. 8ครับ Starving us. เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ที่โทมัสคาร์เพนเตอร์ถือได้ So, ว่า there you go. เป็นการ And this is where he just started to slow down. Yeah. Jai Pet just picked his shots. แต่หนทางเส้นทาง I'm ต้องมาเจอ interested กั to น see how, yeah, you can see Thomas doesn't like those leg kicks. I'm interested to see what happens this round and how Jai Pet treats Thomas and if Thomas has an answer because that was rough the last round for him. Yeah, if you compare the first round to the second, I'm ต้อง pretty มา sure that ดู Thomas กัน ain't ยก looking ที่ forward to 3 the นะ third. ครับว่า Nope. ศอกมือผู้ดีกับศอกม Nope, หา it's ชน time to move forward and really put it to Jai Pet if Thomas has the stones for that because that's walking through hell it looks like. It is. ศอกมหาชนครับ He's just Oh, got, look at his legs too. They're starting to get pretty red. yeah, they're red. แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้แข้งกับใช้หมัดนะครับยังไม่ได้ใช้ศอก But กันเท่าไหร่ he's a big boy. He's been doing this a long time. Just keep watching this one. สุดท้ายใจเพชรเป็นเจ้าพ่อกับโทมัส Yeah, it's always good to see sportsmanship. ใจเพชรเตะใจเพชรเตะโทมัสต่อยใจเพชรหลักดีใจเพชรเตะ Jai แข้ง Pet ซ้าย just back to kicking. แข้งซ้ายผ่าน Yeah, I mean, ดีเข้าลำตัว These ครับ kicks ใจ are เพชร absolutely. ใจเพชร Are you covered in sweat there? You're covered ใจ in เพชร sweat, เตะ right? อีก I'm getting it. ใจเพชรต่อย Yeah, ใจเพชร yeah. เตะ It's raining down on me. It's raining sweat here. He's unloading. It's all about these big leg kicks, guys. If you can hear the Oh, noise, there's our elbows. โทมัสเตะใจเพชรเตะซ้าย he's throwing back. Thomas, he's throwing these kicks back. He's not standing still. He's not giving up. ใจเพชรง้างซ้ายอย่างเดียว Yeah, but the เลยครับ difference ซ้าย is ผ่าน that when ตลอด Jai Pet throws a kick, it sounds like a ใจ baseball เพชร bat เตะ is hitting. โทมัสตาม
มากระโดดต่อย Elbow. Are we going to get one of these ใจ trademark เพชรฟันศอก elbows? There was. สับศอกใส่โทมัสไม่เข้านะครับทีไว้ครับใจเพชรโทมัสเตะ Right, these two gentlemen look like ใจ they เพชร want เตะบ้างครับ Giant Pets just doesn't care. No. โทมัสตามมาใช้หมัดตัดลำตัวใจเพชรเตะต่อยหน้า Giant Pet wants to stay in the center of the ring. He doesn't want to play on the ropes. He's constantly inviting Thomas to come meet him in the center. ใจเพชรขยับหลอกมาแต่ยังไม่ทำขยับมาโทมัสเตะใจเพชรโต้กลับ And he's just so much faster. His legs are so much faster. There's so much more snap ใจ in เพชรต่อย them, you ลำตัว know. โอ้ยหมัดให้จิ้มเข้าไป As soon เต็มท้องเลยครับ that โท kick มัส goes เตะ up, he's ready to just launch one of his own. ใจเพชรเตะลุมเหมือนกัน that's right. ใจเพชรขยับมา Giant Pet is doing an excellent job at not caring and just smashing Thomas โท in มั the สขยับ legs. ไม่มีใจเพชรเตะเปลี่ยนขวาครับ The thwack. That's the only thing. It's a thwack. Yep. ใจเพชรเตะลุม Yeah, even through the headphones. ตามมาเตะต้นขาเบิ้ลสองดอก Oh, ครับ that was เข้าลำตัว nice. โทมัส Yeah, that one didn't feel good. Thomas is limping a little bit, got kicked in the liver a bit. Didn't like that. I love liver shots, by the way. They're on that right side, right underneath the floating ribs. Oh, they're my favorite. Yeah, I've seen อยากมาโทมัส a จิ้ม few ลำ people ตัว crumble with those bad boys. เตะ Like a delayed reaction with them. Yep. สับเท้าแม่มีซิสเตอร์คิกครับว่าสลับเท้า I'm glad เตะ he didn't เข้า fall ลำ through ตัว the โท ropes มั on ส us there. He's a big old unit. Yeah, he would have fallen directly on us. That would have been great. Okay, there we go, guys. It's I think we got an early bell on that one, was that about 30 seconds early. I think what it was is, well, there was nothing else to happen in that round. We all know what that score is. Yeah, that was going nowhere for sure. Yep, we're going to the scorecards. Thomas's legs have been saved some serious damage. His liver is thanking him until he drinks beer later tonight. Yes. And then he'll feel it, as will we all in the morning. But you know what? I'm truly still saddened and upset that we did not see any beautiful elbows. I know. Yeah. We did see a kick class happen tonight. Yeah, man. I mean, seriously, I think I'm gonna file a letter to the board of Muay Thai nickname commission and get a correction on this one. I expected to see a และขอ gash, เสียงปรบมือ and ให้ a นัก gash ชก I ทั้ง have สอง yet to ท่านใน see. คู่4วันนี้ครับ This is remarkable. ชกกันสนุกเลยทีเดียวฮะ But ค the รบ night's not 3 over. ยกเรา You ดูว่า wouldn't ผู้ bet ชนะ against จะ it, เป็น would ใคร you? No. Ladies and I'm sure we'll gentlemen see in a fight gash number at some 4 point here tonight. please put your hands together for our winner from the Black Corner Thailand ใจเพชรสิทธิ์เจ้าพ่อครับมาชัยในคู่4วันนี้ครับ No ผมยินดีด้วย surprise ครับขอบคุณ there. โทมัส That was เด an ชันนะค excellent รับ masterclass on kicks from นะ Jai ฮะ Pet. ว่าสู้ได้สนุกสูสีนะครับทั้ง3ยกเลยนะฮะและสำหรับท่านที่จะมอบเหรียญรางวัลนะครับผู้ชนะในคู่นี้ครับ hobbling down ผู้ the จัดการทั่วไป steps โรงแรม on his way out. Intercontinental I feel หัว for หิน his ครับคุณโจเซฟ thigh, เดลา especially กาต้า tomorrow. ครับ That's ขอบพระ gonna คุณ suck. ครับ Yeah, man, for sure. That's you're not just โจเซฟ jumping out ให้ of เกียร bed ติ with มอบ that เหรียญ punishment. ชนะ Not at ให้ all. กับนัก That's a ชก slow จาก roll out ประ Fred. เทศไทย Try ค and รับ land บอ on ก your ว่า side and then ช roll กกัน yourself into the 3 back. ยกนะครับ Yes. ครบเครื่องจริงๆนะฮะสำหรับศอกมหาชนครับ Thank you to Mr. Joseph Delagata from Jai Pet takes the Intercontinental gangster chain home. Absolutely. General manager here. Looks That will after all go of our with guests his so collection well. of What a 80s fantastic hotel hip-hop here. All right, records, guys, I would we imagine. do have 4 more thrilling fights lined up for you this evening. แต่ว่า Now, รอสัก you ค know รู่เดียว what's ครับ great? เจอน้องวิว Now ได้ we เล get ย into the tournament สุ matches. ด So ยอด those were มา the กๆเลยนะ super คะตอน fights. นี้นะคะคู่ซุปเปอร์ไฟท์ของเรา And ทั้ง we're 4 getting คู่ ready ก็ to จบลงไป enter เป็นที่เรียบ our ร้อยแล้วนะคะตอนนี้ semifinals เรายังเหลือ of การ our Muay แข่งขั Thai นอีก tournament. 4 คู่ด้วยกันค่ะ Right. จะเป็นมวยรอบทั้ง And the 4 winners คู่ of เลย this นะคะ move on to แบ่งเป็น the ชาย finals, 2 คู่ which will และ happen หญิง 2 next คู่ค่ะ month. และในคู่ที่ 5 นี้นะคะ จะเป็นมวยรอบหญิงนะคะ ในรุ่นน้ำหนัก And ไม่ that's เกิน Muay 51 Thai กิโลกรัม and ค่ะ MMA. So I'm ฝ่าย super ดำ excited ย to อด watch มวย these สาวชาว fights ส so มุ we ทรสา can คร get to ดี the กรี finals of เจ้า the ของ tournament. ค่ายมวย That's มา gonna be ริ a ยา great event, มวย you know, ไทยยิม this, ปะทะกับ Let's just ฝ่าย wait แด for ง Kun ค่ะ View to stop นักศึก stop ษา talking บัญ and then ชี let's talk สาว about the จาก next ประ event. เทศ It's อาร์เจนตินา 50-50 ผู้ซึ่ง Muay จาก Thai บ้าน and จาก MMA. เมืองมานะคะ มาตามล่าฝันบนเส้นทางมวยไทยมาดูกันนะคะว่าศักดิ์ศรีของเจ้าของค่ายมวยเนี่ยจะต้านทานความฝันแรงกล้าของนักบัญชีสาวได้หรือไม่สักครู่ค่ะ
VR สไลด์ที่สวนน้ำวาน่านาว่าหัวหิน Welcome back to Legend FC. We have had 4 fantastic fights already. We have 4 more left. And of course, these final 4 will be in our 4-man tournaments. Don't forget, the winner of this 4-women tournament fight here will fight up against the winner of the other ladies fight this evening. They will be fighting next month right here. We have some MMA fights and also some Muay Thai fights. So do stay tuned for next month's fight night also. มาถึงคู่นี้ครับเราจะเข้าสู่การชกในมวยรอบครับคู่นี้ครับเป็นมวยรอบหญิงในพิกัดน้ำหนัก51กิโลกรัมเราไปพบกับนักชกท่านแรกได้เลยนักชกจากมุมดำเป็นนักชกจากสมุทรสาครอายุ23ปีสูง158เซนติเมตรคนนี้ชกมาแล้วถึง38ไฟท์ชนะ27และเสมอ4ครั้งขอเสียงปรบมือให้มาริยาชอชนาพร from Thailand And her opponent fighting out of the red corner, she is 26 years of age, stands 164 centimeters tall, with a professional fight record of 10 fights, 7 wins, fighting out of Maroc, Fox Gym, Thailand, representing Argentina. Please put your hands together for the accountant, Andrea Lopez.และเชิญกรรมการของคู่นี้คุณอรุณกบุตรชาติ
ringside with myself, Paul Charles King, and Tommy Wildcard Hayden, and other Tommy. Other Tommy took a break. He's getting a beer right now, other Tommy. All right, these two girls getting ready to throw down. Maria is our Thai in the black corner, and she is from a family of fighters, and she actually has her own Muay Thai gym, which is amazing. Pretty cool, right? I mean, she's 23 years old. Like you said, Tommy, family, 3 sisters, all fighters. Her dad is her coach, and her dad's got the gym. She's been fighting since she was 10 years old up in Samut Sakhon. Now she's got her own gym, and she's got a record 38 fights, 27 wins, 7 losses, 4 draws. That is Maria Chanapon. And then we have Andre Lopez from Morocco Gym. And she's from Argentina, and she came to Thailand on holiday, is this correct? And then decided to drop out of university to be a fighter. That's right. I love this story. So stay in school, kids. But if you want to smash people's faces in instead, follow Andrea's example. She was studying her degree in finance in Buenos Aires, and she came to Thailand. She's got a twin sister. Guess what her twin sister does? Finance? Probably used to be finance. Now she's also a Muay Thai fighter and an MMA fighter. So these 2 twin sisters are just like giving the world hell. She's got a record of 10 fights, 7 wins, 3 losses. She's fighting out of the Marok Gym in Bangkok. And this is going to be a good one. She looks, she looks pretty solid. She looks pretty calm. I hope it's not a sister in there. They did a switch. I was going to say, it would be interesting if they could do somehow a round by switch. Tag team. Yeah. We're bringing tag team into the Muay Thai Fighting Championship. A twins tag team match. Could be interesting. I'd pay to see it. No, I'd pay to see it. I might pay to be part of it. You'd have to clone yourself. Oh, other Tommy. Hey! I got other Tommy. And fight these 2 twins and be Tommy and other Tommy. It'd be great. You got it, mate. You got it. Where do I sign up to watch that? All right, people. We've got a really extensively long Y crew. Muay Thai one here from, like we said, Maria out of her own gym in Samut Sakhon. Well, she is dead serious, but this is the first time that I've seen her smile, and she didn't even smile in your interview. Is that correct? That's right. Very, very steely-faced character. Very calm, very confident. She smiled for us here. That was excellent. Beautiful Y crew. It is time to get started. And it's Thailand in the black corner versus Argentina in the red corner. And of course, our ring girl is letting us know it is round 1. Where would we ever be without her? Hey, girl. This is a wonderful time and a wonderful fight we're getting ready to see. One of probably the most serious fighters, Maria, fight against one of the most determined fighters, Andrea. Yeah. I hope Andrea's parents, who are probably both financiers or accountants, will be very proud of her after this fight. Round 1, people, let's go. See, Maria is already ready. Her team's out there. She already tossed an elbow. So if Andrea gets too close, we're going to see elbows. I wonder what the clinch game is like here. Andrea just threw her. There she goes. Okay. Going for those elbows. We may see that gash. Probably more likely in this fight than the last one. Nice knees. Excellent clinch work from both girls here. Yeah. Pulls them apart. Here they go again.
มาริยาก็มาใช้ศอก Firing those elbows. Little grin there from Andrea. Saying, I see that. I see what you're doing. มาริยาเตะ Andrea's doing a great job of keeping her guard high. Yeah. มาริ She's ยา doing เตะ an ต้น excellent ขา job of playing the Muay มาริยา Thai เตะต้น game. ขา Very nice. แอนเดียพยายามเข้ามาหาเหลี่ยมแทง I เข่า suspect Maria. Oh, and Andrea dropping a bow over top. Ah. I suspect Maria did not expect this from มาริยาฟัน Andrea. ศอก Oh. มาริยามาแล้วครับแอนเดียขยับ See มาเตะ that ครับมาริยา experience, paying off over here training in the Maroc gym. ยังไม่เข้า Well, Maroc is a very tough gym in Bangkok. I've been there a couple times and trained with them. And to be honest with you, แอนเดียฟันศอก right now, ไม่โดน I would consider them the premier เอาละครับ MMA งัด gym ศอก in ใส่เลยครับ Bangkok. มาริยา Yeah, there you go. ตีโอ้โห They do put in a lot of hard work there. So I know that Andrea comes from a good coaching staff, โอ้โหฮุกใส่เลยครับ but Maria comes from a family of fighters, and you can definitely see the difference in experience here. Time. There we go. We're going to see round number 2. That was a great round. Yeah, it was. That was an interesting round. I thought that was a really interesting round. Didn't go the way I expected that to go. Yeah, I expected Maria to ย be กแรก much ยัง more สูสีครับ dominant. I think that she was surprised a bit by Andrea. Andrea's done an excellent job, like I said, super determined. ดูจังหวะนี้ครับ Looks good. She threw a lot more elbows than I thought that she would. She didn't look uncomfortable there at all with the legs clinching, getting those knees in. Yeah, this is an interesting one. I like this one. Yep. เตะครับ The most serious fighter versus most determined. You mean you move out of your home country to drop out of a financier position or มาริยาครับ Exactly, man. and fight Muay Thai. Against Thais in Thailand. She's not playing games. No, not at It's all. a good shot. You see, there's some hands getting through there from Andrea. She's going for those elbows, She's going for those elbows. Yeah, she is. These are not afterthoughts. These are like, I'm going to plant this right on you. Yep, this is excellent. ก็สูสีครับ I'm thinking we'll see some blood on this fight. I'd say, yeah, we're probably above a 50% chance of gash. ดูจากระบบหายใจนี่ยังดีทั้งคู่ God, เล I ยครับ can only hope. แรงยังดีทั้งคู่ก็ต้องดู Just to remind you, we do have a medical team here tonight. The nurses and the doctors of Bangkok Hospital in Hua Hin, which is one of our sponsors. They're right up the road, just in case something goes wrong. Literally 2 minutes away, so all good. We're good. Excellent hospital, excellent staff, คนนี้ไม่ต้องฝึก excellent ครับ care. ไม่ต่อยกับใครครับดู Here ป้าย we อย่าง go. เดียว That's our bell for round number 2. นี่สาวนักบัญชีครับ จากอาร์เจนตินา Okay, ref wiping the พี่ fighters น้องฝาแฝ down. ดซ้อมมา We แล้ว are here live at the Legend Fighting Championships at Blue Port, Hua Hin, and here's round 2. มาริยาก็มาต่อย All right, the girls are picking it up right off the gate there, a little bit faster. เหวี่ยงหาเหลี่ยมกันอยู่ หา They're เหลี่ยมกันอยู่ just throwing each other around the ring. เอาหมัดโอ้มีตังศอกใครครับ ปักศอกใส่เลยค Ref รับ breaks them up again, but you got a feeling they're going to be tangled up again pretty soon. Oh yeah. Oh, nice combination from Andrea. Little flurry there. หาเหลี่ยมแทงก่อนครับตีก่อน I think Andrea is a bigger, stronger fighter here, เอาละครับศอกเจอศอกมาริยาก็ปักศอกใส่เหมือนกัน which is keeping Maria at bay. Yeah. She's just moving forward, slowly, steadily, measured shots. มาริยาพยายามง้างศอกใส่เลยครับ She's throwing a lot. แรงปะทะมา Going for those elbows. She's going for anything that'll connect. Knees. แอนเดียเข้ามา Well, see, that's where Maria's doing a good job in this clinch here. And she's scoring points with each of those knees. And as Andrea just pushes her, that's not scoring her any ทีบ points. ไว้ครับมาริยาแอนเดียเดินขยับมา So ฟันศอก Maria's playing a smart เอาละ game, ครับศอกเจอศอก still tossing those elbows in, those kicks. Everywhere, man. This is ต่อย by far, in a way, the elbows เบีย fight. เตะ It is. มาริยาก็มาใช้ศอก Again, right? เอาละครับศอกเจอศอก These girls just want to open each other up. They do. They look very, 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 ข very ยับเข้า serious มาครับ about that. แอนเดรียเดินพี่เลยมาริยา They're เล็ง still pushing forward, saying, "You don't scare me." I love that. I love that in fighters. She looks unfazed, right? I mean, you're out of your home country. You're in Thailand. You're fighting มา Muay ริยา Thai. ขยับเล็ง She doesn't look the slightest bit bothered, Andrea. No, not at all. She's oh, there's the first elbow landed.
get. แอนเดียขยับมามาริยายัดไว้แอนเดียเตะมาไม่โดน Ah, Maria's got Andrea walking in now. Maybe that's Maria's game. หมดยกครับ Still throwing. She's got to be careful there. She's got to be a little bit careful with that aggressive press. สมกับมวยรอบ You นะครับ can see ผู้ชนะจะเข้า Maria, ไป she's ชิง got ชนะ those เลิศแอน elbows เดียโรเบ ready. ส Yes, she does. จาก What อา a ร์เจน fight, ติ man. นา What นะ a ครับ fight. Yeah, this ฝี is an มือแม่ excellent ไม้มวย fight. ไทยถือว่าดีเลยนะครับ These girls are well matched up. ขณะที่มาริยาชอ I think ธนาพร Andrea ก็ has, I mean, she's definitely surprised me. แอนเดียชิงตีก่อน She's done an excellent job. Yeah, she's the real deal, man. กระโดดมาจะ She's not here on holiday. She's not here for the beach and the Mai Tais, that's for sure. ปาก Not at all. ปักศอกใส่เลยครับ Yeah, and you can see these girls' willingness to toss their elbows into the mix here. I love ถี it. บเข้าไปเต็มท้องเลยมาทีมดอกนี้เต็มครับมาแอนเดียต้องแก้ด้วยการเตะ Big เข้า kick to ลำ the ตัวเหมือน body กัน as well, and there's those elbows, both of them. Yep. Both of them going in with the short upright ones, going over the top. แล้วก็เหน็บ They เข่า just, ครับ they really want those elbows. They want that bloodlust. ก็ยังสูสีนะครับ มาถึงยกสุดท้ายแล้ว And let's see. So Maria looks completely composed. Andrea's starting to breathe เรีย a น lot ซ้ำอีกครั้ heavier งนะครับ now. ว่ารอบชิงชนะเลิศ Let's ยังมี see, ในวันที่ let's see how she does going เป็นวัน into ศุกร์ round นะครับ 3. 3 เดือนหน้า That must be Pops there in the corner. ผู้ชนะคู่นี้นะครับจะเข้าไปชิงชนะเลิศจะเจอกับผู้ชนะอีกคู่หนึ่งนะครับ And her mentor, I'm sure, as they come from a family of fighters. And she started her own Muay Thai gym. Right. Gotta love the entrepreneur spirit in her. ดูนะครับตอนนี้มวยหญิงนี่ต่อย Both 2 these นาที girls พัก are 2 risk นาที takers, an entrepreneur and a dream chaser. Yeah, Gotta man. love it. Yeah. I Yuk loveที่ that. I love that 3 story. I love that chasing the dream. แล้วครับ You know, going the non-conventional way. Oh yeah. But she's, I tell you, you look at Andrea's legs, they're pretty red, คนถาม man. ว่าน้องชูป้ายนี่จะ I ต่อย didn't see ใคร that ไม่ many ต่อยกับ kicks ใคร going นะ down there, but she looks Có chú ba like dạng she's điều. taking a few hits to the legs. That might slow her down a little bit in this round. Yeah, we'll see. กรรมการบน We เว will ทีนะ definitely ครับ see. คืออาจารย์อรุณอุมุตชาตินะครับ Both girls stone face coming into ยก round สุดท้าย number แล้วครับ 3. Give a ชิง little ดำ bit ครั of บ a hug, แอนเดโร show เป some ส sportsmanship. แดงนะครับแล้วก็มาริ That's ยา where ก that รธนาพร ends. จับ Straight back to it. มาริยาเตะเอาแล้วครับประสานแข้งกันแอนเดียเดินขยับมาเตะประสานแข้งมาริยาเตะเข้าลำตัวแอนเดียต่อยหน้า Throwing. แอนเดียฟันศอก Shots raining in. You just wonder, don't you? They're getting a bit tired. Oh, she dumps her. ไม่มีอะไรครับแอนเดีย You เดิน just ขยับ wonder มา if เตะ the more that these guys are throwing shots trying to get the win, is something going to open up? เอาละครับต่อ Maybe. ต่ออีกแล้ว We might see that. Look at those elbows. They're just ready to kill each other with them. Gotta love ที่ it. จะตีไม่มีจังหวะครับไม่มีเหลี่ยม But ต่างฝ่ายต่าง I'm thinking if ดึงจังหวะ Maria ไว้ starts pushing in too much, she's going to start eating a lot of combinations from Andrea because Andrea's got those hands. I hope she's got enough left in the tank to keep going because she was busy in the second round. She didn't feel like there you go. That's a snap. That's a nice one. มาริยา That's where if Maria's walking in too much with her hands wide open to protect those from those elbows, Andrea can just fire straight down the middle. อันเดีย Stop her in her มา tracks. ริยาก็เอาเข่าเล็งไว้ครับพยายามตีเข่า But Maria, those knees right there, that clinch to to Andrea's legs were just excellent. Yeah. ตี It's like you said, points. Points, ครั yep. บโอ้โหมาริยา Yeah, it's all points. แรงปะทะแอนเดียแกดีเหลือเกินครับแต่มาริยา And then ก็ if you รอจัง end ห the วะ clinch นะ in ค a รับ dominant มาริยา position, that gets you points as มา well. ริยาขยับมามาริยาวนออก So each วนอ time อก you see them แอน break เดีย up the ขยับ clinch มา where แอนเดียขยับ Maria มาต่อย has her knee ต่อยพยายามถือไว้ shield across ฟันศอกใส่อาริยา Andrea's waist, มาริยาเตะ that's giving her แอ an นเดียเตะผิดโดน advantage. เตะ Oh, excellent kick. แอนเดียเข้ามา And a jab. ไล่เบียดบี้เลยครับแอนเดีย A couple of these elbows are so close. They're, they're มาริ just ยาดึงจังหวะ glancing. มามาริยาขยับ We may not get that blood. เตะอีกที I ครับ don't know. มันศอกไม่โดน It would be a miracle if มาริ not ยา one เอา of เข่า these กัน elbows เอาไว้ครับ connected. หมดยกสุดท้าย There's the miracle. โอ้วัดกันเลยครับคู่นี้ชิง That ดำจ miracle ริง sucks. Okay. ๆมองไม่ออก And we นะครับ go ใคร to จะ the เข้าไปชิงชนะเลิศ scorecards. ในมวย How รุ่น would you call that one? 50 กิ You โล know, กรัม See ครับ Andrea for the aggression or? Well, okay, so if it were kickboxing, I would give it to Andrea. But since it's Muay Thai and there were a ton more kicks
and knees from Maria, ดู I จัง would หวะ give นี้ it ค to รับ her. ศอกเจอหมัด Okay. So Andrea, if it's kickboxing because she did a better job with her hands, as you can see right there in that replay. Maria, though, เตะครับเตะ with a lot more kicks. จังหวะออกมาครับมาริยาแล้วถีบ Yeah, เต็มท้อง there you เลย go. ครับ You see that in the replay. There's a difference in that แอน technique เดีย and เข้า the มา way เตะ they ลำตัว score. บ้างก็สวยเหมือนกัน Still ฟัน some ศอกครับ kicks มาริ go ยา through there, and then แอนเดีย she เข้ามาบี้ Maria got a little bit wild sometimes with those elbows and got caught coming in. Yes, she did. With Andrea's own elbows. ของมาริยาก็ So เอามากันไว้ let's ก่อน see. We'll find เตะประ out สานแข้ง in ครับ just a tickety หลาก tickety หลายเหลือ boo. เกินครับทั้งคู่สูสีครับ Exactly I what don't- measure of time is a tickety boo? It's halfway between a millisecond and a nanosecond. ขอบพระคุณมากครับผมคู่ที่ 5 ของเราจบลงเรียบร้อยครับ เป็นคู่ที่สนุกดุเดือดอีกหนึ่งคู่ครับ เรามาดูว่าผู้ชนะจะเป็นใคร Ladies and gentlemen, in fight number 5 this evening, please put your hands together for the winner from the black corner, Maria, yep. Thailand, Maria ชอชนาพรครับยินดีด้วยครับ ผู้ชนะวันนี้ครับ Really nice show. เข้าไป Respect ชิง and เดือนหน้า sportsmanship แน่ there นอน from ครับ both กับ fighters. For Women Tournament ของเราครับขอบ That คุณ was close. แอนเดรีย That was close. โลเปสจากประเทศ Well, อา it ร์เจ was นตินา close, ด้วย but นะครับ again, that was ผม one of those things เป็น where you คู่ could ช see ก the ที่สนุก difference สู of สีอีกหนึ่ง experience คู่ครับ between the girls. แต่ว่าเป็นนักชก Maria จากประเทศ played ไทย the ฮะที่ points คว้า game. ชั She ย did ไป a เรีย very บ good ร้อยใน job. คู่นี้กันไปครับ While Andrea she pushed ทัน forward. ทีให้เกียรติมอบเหรียญ She definitely ผู้ showed ช a นะ lot of heart, ในวัน but นี้นะครับในคู่นี้นะครับ that ผมเชิญ experience level was ประ just ธาน different. หอการค้าจังหวัดนะครับผมคุณสุรอัตน์นรงฤท Good ธิ์ครับ fight. Real good fight. And Maria takes home that prize of that gangster chain from the Absolutely. early 90s. It's very good. It was modelled also in the 80s. I think it was the 18 by B.A. Baracus. He used to wear one. ขอบคุณคุณสุรอัตน์นรง Never used ฤท to ธิ์ป fly ระ in ธาน a หอการ plane, ค้าจังหวัด but นะครับ he did และ used to wear a chain. แสดงความยินดีด้วยครับกับมาริยาอีกครั้งหนึ่งครับเข้าสู่รอบชิงนะฮะในเดือนหน้าเจอกันอีกอย่างแน่นอนครับน้องวิวเชิญค As รับ a child of the 80s, what can I say? จบไปแล้วนะคะสำหรับมวยรอบหญิงในคู่แรกนะคะสำหรับในคู่ต่อไปค่ะจะเป็นมวยรอบชายในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 68 กิโลกรัมค่ะ ฝ่ายดำค่ะ หนุ่มนักสู้จากประเทศอิหร่าน Should ดีก we, รีไม่ธรรมดา to เพราะ come ว่า back ล่า to สุดนะคะ the เขาชนะ difference น็อก between the first สาย four ฟ้า fights ส that อ we ตะ had วัน and รุ่ง then ใน the next ศึกใหญ่ four, อย่าง this four ชัย that ไฟ we're in มาแล้ว now. ค่ะ Yeah, so จะพบ Go กับ ahead and just ฝ่ายแด explain ง that, what it means นัก for the สู้ศิล next ปะป้องกัน round. ตัวแบบผ Maria สมผสาน just จากประเทศ advanced อัลจีเรีย to the นะคะ next ผู้ round ผ่านสังเวียนการต่อสู้มาอย่างโชคโชนค่ะ of the Muay Thai tournament, which we will see เรามาดูกันนะคะว่านักสู้ in จากตะวันออกกลางทั้งสองคนนี้นะคะ like ใคร the จะสา early มารถ June ชิง this ความ next เป็น month. เจ้าแห่งมวย We'll ไทย see ใน the วัน end นี้ of ได้ the ค่ะ MMA สักครู่ tournament ค่ะ in early June as well. So that same night where we're going to have a mix between Muay Thai and MMA, we'll be right back with you. More on that after these advermercials. VR สไลด์ที่สวนน้ำวาน่านาว่าหัวหิน
กลับมากับผมแมทธิวที่ Legend FC ครับถ่ายทอดสดจากลาน The Square ศูนย์การค้า Blue Port หัวหินนี่นะครับผมต้องบอกว่าวันนี้โอ้โหเป็นวันที่มวยสนุกมากๆเลยนะฮะกับ5คู่ที่ผ่านไปแล้วต้องบอกว่าโอ้โหทั้งสนุกและสูสีและเราได้ผู้เข้าสู่รอบชิงของมวยรอบหญิงไปแล้ว1ท่านครับอีกท่านหนึ่งจะเป็นใครต้องรอติดตามในอีกสักครู่เดียวแน่นอนครับแต่วันนี้นะฮะต้องขอบคุณเป็นพิเศษนะฮะสำหรับแฟนมวยนะฮะแล้วก็ชาวหัวหินทุกท่านที่ออกมาให้กำลังใจนะฮะสำหรับ Legend FC นะฮะแล้วก็มาเชียร์มวยแบบสนุกแบบนี้นะฮะขอเสียงปรบมือให้ตัวเองนิดนึงนะฮะยินดีด้วยนะครับผมวันนี้อากาศดีบรรยากาศก็ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติที่มาอยู่กับเราที่นี่นะฮะผมเชื่อว่าโอ้โหต้องเป็นประสบการณ์ที่ไม่ลืมอย่างแน่นอนครับและแน่นอนต้องเป็นกิจกรรมแล้วก็เป็นกีฬาที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาสู่เมืองหัวหินอย่างต่อไปอย่างแน่นอนครับเราจะทำให้ดีที่สุดต่อไปแน่นอนฮะสำหรับคู่นี้ครับเป็นคู่ที่ 6 ของเราครับซึ่งเป็นมวยรอบชายคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับจะชกในพิกัดน้ำหนัก68 กิโลกรัมครับเราไปพบกับนักมวยท่านแรกจากมุมดำนักชกท่านนี้นะครับอายุ 26 ปีสูง 176 เซนติเมตรครับชกมาแล้ว 14 ไฟท์ชนะ 10 และเสมอ 3 ขอเสียงปรบมือให้อาลียาสกา Family Muay Thai from Iranและสำหรับคู่ชกของเขาจากมุมแดงครับเป็นนักสู้ MMA มากประสบการณ์ครับนักชกคนนี้อายุ 26 ปีสูง 170 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 45 ไฟท์ชนะ 32 ขอเสียงปรบมือให้อัมรานซอสุวรรณจากแอลจีเรียและสำหรับกรรมการของคู่นี้คุณภูกิจพรามประยูน Alrighty, we are back with a tournament มวยรอบชายในรอบรองชนะเลิศ semifinal นะครับ bout between Iran and Algeria. This is going to be excellent. Yeah, looking forward to this Alias one. Ka Met both of these guys มาจาก yesterday. อัลจีเรียนะครับ Very, ฝ่ายแด very ง cool, ขณะที่อัม passionate, ราน calm guys. Looking forward to this. They're looking อัมราน forward นี่ to จากอัลจีเรียนะครับ it. อาริอัส From กานี่มาจากอิหร่านนะครับ the black corner from Iran, ก่อน as you อื่น heard ขอประกาศ Matthew ผลนะครับ introduce, we have got ทีมฟุตบอลซีเกมไทย Aliaskar ชนะกัมพู from ชา Family 5 ประตู Muay ต่อ Thai. 0ครับ He's 26 years old. He's got ยังไม่ได้ 13 เข้ารอบนะอีกนัด fights, หนึ่งครับเจอกับ 12 wins, สป 10 ป with ลาว KO, นะครับ 1 loss. And this guy, he's ดี from ใจกันได้นะครับ Tehran. ยิงไปแล้ว 5 ประตูครับ He, when he was 4 years old, his dad decided, I'm going to put you into kickboxing, boxing, Muay Thai, wrestling. You're going to be a มาดู badass. ประวัติ So that's the story there. ฝ่าย He's ดำ been นะฮะ back นี่ and ครับ forward to Aliaskar Thailand a few times training. เป็น This is his, นักมวยจาก this อิ is หร่าน his นะครับฝึก first มวย fight ตั้งแต่ in อายุ 4 Thailand. ขวบ His พ่อ first อยากให้ fight ลูก in โตมาเป็น Thailand. ลูก Okay. ผู้ชายนะครับ And then in จะได้ the ดูแล red ครอบ corner, ครัว fighting out เคย of ต่อยไทยไฟท์ครับ Algeria. ล่าสุดชนะน็อก We've สาย got ฟ้า another guy สอ that's ตะวัน been back รุ่ง and มา forth to แล้ว Thailand a few times. He's been here 14 since ไฟท์ครับ November. ชนะ 10 He แพ้ 1 เสมอ is 3 MMA อายุ 20 and ปีสูง Muay Thai 170 เซนติเมตร fighter. So สูง he's กว่า out นะครับ of เพราะว่าคู่ต่อสู้ non-Tabari, เนี่ยสูงแค่ and he's got a bit of a นั่ mixed นก็คือ background. Let's see how he gets on. And this is Amran from เป็น Algeria. นักสู้จากอัลจีเรียนะครับ So มาเก็บตัวอยู่เมืองไทย Aliaskar versus Amran. ตอนนี้คือต่อยธรรมดาไปสู้ในรูป Look ready to รูปแบบ rock. MMA ครับ So อยากจะต่อยมวยไทย I'm บ้างครับ thinking we're going to see a knockdown drag-out fight. 45 ไฟท์ชนะ 32 แพ้ They also look like 15 นะครับ twins. Maybe this could be the twins match. Oh, that's the one that we were billed. We actually want to say, I wouldn't fight these two guys. There's no chance. อาริยัสกาเดินขยับมา Yeah, you would. ล่าสุดน็อกมาแล้วครับน็อกสายฟ้าสอตะวันรุ่งอัมราน Okay, here เป็ we น go. นักสู้ Let's see. MMA ครับ Let's see their feeling out period. Both guys, that was a weak inside kick, weak outside kick. Yeah, this is
pretty traditional feeling out here, looking like กรรมการ and บอ the ก ref เดี๋ยวห is ยุด saying, hey, that's notต่อย what we're ต่อย doing here. ต่อย We only have 3 rounds. กรรมการ You mix it up ต่อย right away. That's what we want to see. เตะเลยครับ There we go. ไม่ต่อยครับเตะครับ Fight or go home. เดิน That's เข้า it, มาวาง people. แข้งขวานำครับ Straight in ทำ there. ร้านเข้า Boom. มาใช้หมัด They took that message to โอ้โห heart. ตามเป็นมวยนี่อาริอัสกาดีกว่าครับอาริอัสกาเล็งซ้ายเลยครับ Yeah, เล็ง it's ซ้าย Aliasgar ถีบไว้ that ครับ looks like อัม he's ราน just picked up the pace อัมราน from ถีบ the ไว้ gun อาริ that's อั on ส this กา one. He's like, อั okay, มราน we're not เตะ messing หลุดมา around. ยังไม่ได้ Let's get this going. อาริอัสกาวางแข้ง Interesting. เตะอีกครับเตะสูงเลยครับ Skimmed อา the ริอัสกา fringe. อาริอัสกาเตะอัมราน That was close. ดึงจะต่อยหน้าเลยครับอาริอัสกา Backing. ลันยันตีเข่าเควียงพลิกมา You like อั that มราน one? ล้ม Yeah, that was a มา nice sweep from Aliasgar. อัมรานขยับมา Okay. พยายามต่อยอาริอัสกาต่อยบน Upstairs, เตะล่าง downstairs. Nice combination. เตะอีกทีครับอาริอัสกาต่อยตรงๆครับ โอ้โหหมัด Looking more like หมัด an ซ้ายแก MMA นี่ fighter, and น่ากลัว Aliasgar ครับ is อัมราน definitely เตะหลุ looking ด like a Muay Thai ยัง fighter. ครับ He sure is. เตะพับนอกครับอาริอัสกาเตะเข้าลำตัว Yeah, โอ้โหแข้งดีเหลือเกิ Aliasgar น is ครับอาริ definitely อัสกา scoring points this ร้าน round. เตะบ้าง Good kick. It was a good leg kick. อาริอัสกามาากองเชียร์ก็ไม่รู้แล้วครับ Ref is มี still คิกมีโก encouraging โก้นะ them ฮะ to hurt each other more. I love มาแล้วครับ that. I like มา this อัมราน round. ขยับเอาละครับเตะหลุดเหมือนกันครับอาริอัสกาเตะไม่โดนพยายามใช้หมัดต่อยหน้าอัมรานเตะอีกทีครับอัมรานต่อยไม่โดนอัมรานต่อยบ้าง Amran's looking a little bit เอาละ rocked. มา Little อาริอั bit สกา sort ข of ยับมา like, เตะล่าง wow, this is a เตะ bit ลำตัว faster than I thought. ต่อยบนเตะอีกครับโอ้โห Big kicks อาริ coming อัส in. กา Big sweep. ขาลงใหม่ But that nice sweep. Yeah, that was right on the back of the head there. อัมรานต่อยโดนอาริอัสกาบวกจังหวะสองครับเข้า Aliasgar ลำตัว doesn't care. No. อัมรานขยับมา He's almost อัมราน grinning. ไม่ He's โดน almost got a smile on his เตะอีก face. ครับเป็นจังหวะไว้ครับด็อกต้องตี Big clinch going again. Goes for the takedown from the MMA man. ครับมา He's tempted, you can see it. เตะไม่ได้ครับ Of course. อัมรานต่อยมาอาริอัสกาพี่เลี้ยงสั่งให้ใช้ศอกนะไม่รู้ได้หรือเปล่า He's ตี going เข่า in from both เวียง fighters. อ้าวโดนเข่าซะเองครับอาริอัสกา Okay, ref breaks ตี it up. เข่าได้ดีครับเอาละครับเข้ามาใช้หมัดต่อย Back ไม่โดน on the ropes. เวียงไม่โดนเหมือนกันครับ Aliasgar อัมราน moving forward the อาริอัสกา entire ขยับ time. เข้ามาอัมรานเตะไม่เข้า Interesting, ประสานแยกต่อยอีกทีครับ about ใส่อัมราน Amran. อาริอัสกาขยับ So มา the MMA, youต่อย would say the โอ้โห more แหว MMA กนี่ก็ว่ายน้ำครับ He's อัม had รานเตะ two fights in Thai fights. ทีไว้ค He รับ won one of them. Won one, lost one. มา Two fights เต็ in มที่แล้ว Thai ครับ Thai fight, yeah, with ต่อยไม่โดน the, เอาดักจังหวะสองครับโทษ the ยกที่หนึ่ง ropes on the hands, and there we Oh, go, people. ว่า That is end of round การ one. กับอาริอัสกาต่อย I ตาม gotta say, I think ที่พี่เลี้ยงตะโกนนะครับ The, ก็ตะ that, โกนทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ from Iran อา looked ริอัส a กากางเกงดำนะครับ little bit more เป็นนัก comfortable มวย out there with จาก the Muay อิหร่าน Thai. นะครับ Oh yeah, 100%. Aliasgar was pushing forward, doing a really good job with ที่อัม ring ราน control. มาจากอัลจี But เรีย Amran เป็น did a good job as well with เก่า with นะครับ his แต่ dump. ว่าอยากจะสัมผัสใน I รูป believe แบ we บมวย saw ไทย that บ้าง dump ค from รับ Aliasgar there, and we might พื้นฐาน see นี่อาริอัส the กา dump ดูจะ from Amran แน่นกว่า here. นะครับ Nope, วางแข้งซ้าย just เข้า another ลำตัว excellent combination from Aliasgar. ตามมาครับเตะ You know, การทีเดียว from upstairs to downstairs, punching เตะเข้า kicks, ลำตัวอีกครับ quick อาริอัสกา combinations. Well, you can see the difference, right, Amran between a Muay Thai Suwan fighter Nai. and a MMA fighter. In the game of Muay Thai, ต้อง you มา can't ดู be playing นะ with ครั your บ hands too much. You got to mix it up with those kicks and อัล those จี knees. เรียต่อยกับอิหร่านคนไทยยืนเชียร์ครับ And you just see the impact of the kicks as well. You Oh, know, yeah. when ผู้ those นี้ kicks land, you hear ผู้ it ช from นะ the นะ Muay ครับ Thai ก็จะได้ fighters. เข้ารอบ They snap. ไปชิงชนะเลิศต้นเดือนหน้านะครับวันที่ 3 นะครับ Yeah, 100%. วันที่ And 3 you ต้ can นเดือนหน้า see ในมวยรอบรุ่นน้ำหนัก 68 กิโลกรัม Aliasgar's corner telling them they want him to keep his hooks nice and tight. จะเป็นใคร I'm ก็ต้อง sorry, ติดตามชม Amran's กันนะครับ corner. อย่าเพิ่งไปไหน Man, นะ they no, it is Ali. Jeez, they look too alike for me. It's very difficult. I have to see their shorts. It's the haircuts, man. It's the haircuts. It is มุ the มดำครับ haircuts. อาริอัสกาครับจากอิหร่านครับ Both of these guys, I think maybe had a trim today here at Blueport in the same barbers. นี่ครับอาริอัสกา Yeah, Aliasgar's corner. He was telling him to keep his hooks nice and tight and step in with some more punches. Ref is backing people อา up. ริอัสกานี่แฟมิลี่มวยไทยนะครับ Okay. Amran was so excited he forgot his mouthpiece. Not a good idea. No, not a good idea at all. There we go. And we're right off to มาแล้วเตะเลยครับอาริอัสกา Lively start. อัมรานดึงจังหวะไว้อาริอัสกาเข้ามาใช้หมัด
He's backing him up. เอาละครับมา Looks a little ต่อย bit wary. ฮุกซ้ายครับผ่านไปอัมรานเตะมาโดนเบิ้ล2 ดอก Big kick there อาริ again อัส from กาดึงจังหวะ Aliasgar. ไว้ Yeah, ค you รับ can see the อั red มราน mark. ขยับเข้ามา Yeah, เตะ slap. หลุดอีกแล้ว Both the arm เตะ wraps. เข้ามาโดนหมัด That's a big ลบทั้ง shot. ยืนเลยครับ He's ต้อ in ง with a นับ big ครับ shot ไม่ as นับ it's ด้วย coming เอา in there, but เรา he's โดน straight อีกหมัด back หนึ่ง up. Ref doesn't ตามมาโดน count it เตะ as a drop, โอ้ but โห I'm อัม pretty ราน positive he โดน was ชุดนี้ dropped. ครับชุดใหญ่เลยครับ He looked เข้า rocked. ก่อนไว้ His ก่อนประคอง mouthpiece ตัว is halfway out of his อา mouth. ริอัสกาใช้ศอกบ้างโอ้โห All right, the ref ชุด pulls นี้ apart. อัมรานมึนงงครับ He's done well to recover though. He definitely looked a bit foggy quick ไม่ like ผิด suddenly. น้ำครับขยับมาอีกทีหนึง Wow, it's surprising Aliasgar's not pushing the pace เตะ right อีก now. I อาริ expect อัส he กา would. ง้างหมัดเตะไม่โดนครับอัม Yeah, ราน he did shook up. กระโดดเข้ามาถีบไว้ก่อนอาริอัสกาเล็งหมัดเลยครับ Let's อัม see if รานจะเตะ Amran can เตะข้างนอกโดนหมัดอาริอัสกายัดไว้ offense เตะโดนอีกแล้ว established. เตะสูงครับ Looks like no. ใช้หมัดแล้วครับ No. อาริอัสกาตามมา Aliasgar looks like he's just โอ้โห waiting. He's waiting for ขยับเข้ามาดึ a งจังหวะหน่ one-shot อยอัม finish ราน on this เอา one. ละครับฟื้นตัวแล้วครับอาริอัสกา He's ต่อย looking for that big shot. หมุยจะศอกไม่ได้ Big ครับ right over the top maybe. อัมรานขยับเข้ามา Yeah, he is. ยกเมื่อกี้โดนไปเยอะครับ เอาไว้เดี๋ยวครับ to the stones อาริอัส there. กาบอกโอ้โหแค่เขี่ยนิดเดียวกระ Ref จับทั้ง says ตัว suck it up. เตะไว้ก่อน This is Muay Thai. Get on with ต่อย it. ลำตัวเตะพัดนอกโอ้โห Yeah, that- ต่อยอีกทีครับอาริอัส Flips กา him with the left. ขยับมา Going in. หมัดดีครับ He's อาริอัส waiting. กา He's waiting. ขยับ He's waiting for that อัมราน hook. ขยับมาเตะสูงอัมรานต่อยนะครับเข้าหน้าอาริอั There ส we กา go. อา Amran's ริอัส doing a ลำ good ตัว job. Okay, he's going to the โอ้ body. โหเข้ามาโดนหมัดของอัมรานครับ You can อาริ never อัสกา switch off. That's for ยืนไป sure. เหมือนกันอัมรานขยับมาเตะครับอาริอัสกาเตะพักในอัมรานเตะ Looks ไม่ like the- เข้า the ครับเตะ boys หลุดไปอีก are- แล้วอัมรานเตะหลุดอาริอัสกา are ดึงจังหวะ slowing มา down a บวก little หมัด bit. Little ยัง bit. ไม่โดนแล้วดักจังหวะ Little 1-2 ครับ rush of อาริ blood, อัส wasn't กา there, when Amran went ดีไว้ down. ครับอาริอัส Yes, กา there was. เตะติดแขนอัมรานเตะบ้างไม่โดน Still going for those big ตาม kicks. ไม่ทันเตะหลุดอีกแล้วครับอัมรานให้อาริอัสกาต่อย I'm waiting to Aliasgar see up to, the punch oh, counters oh, that oh, if he- Aliasgar's Aliasgar. definitely looking Yeah, for come when he on. slips those kicks. ขยับเข้ามาเตะ See, มาไม่มีอะไร every ครับ time you can see he's looking for it, but he's just not quite pulling the trigger. ดึงจังหวะหน่อย Looks like he's waiting for the one big clean อั one. มรานแม่เจออาริอัสกาง้างหมัดใน Looking ก้ for ม that หมัด gap. หลบเลยครับ ดึงจังหวะหน่อยครับอาริอัสกา Yeah, he needs to get his volume out ข there ยับ more. มาจะต่อยไม่มีอะไรจะสอกกลับโดนทุบ Tried ไป to ก่อน elbow ค him รับ in the back of the ยังไม่ head. มีอะไรครับรัดเวียง They can't get him down with กา a รสั่ง punch. เบรกครับกรรมการคืออาจารย์ยุกิจรามประยูนนะครับ Let's see what Amran can do. อัมรานเดินขยับเข้ามา Amran's still อาริอัส pushing กา forward. เล็งซ้ายเลยครับหมดยกครับ You can see the difference in technique there, and he had a wobble. He went down, but he got up and he was pretty aggressive. You know, considering Yeah. he didn't. He actually looked more aggressive, maybe a bit less measured. สู less สีครับ polished แต่ยกนี้นี่ than, แม่ดูว่าอา but ริ he's อัส going กา for it. นะครับ Oh yeah, for แก sure. โอ้โหแต่ละดอกครับ Well, here you can แล้ว see หมัดเนี่ย Aliasgar ถือว่าเป็น pushing ทีเด็ดเลยครับ forward. ดูจังหวะนี้ครับวางแข้ He's งครับ catching แข้ง him. ซ้ายลำตัว He's catching Amran with those แล้วดู nice ครับ body ตามมาอีกครับ shots. อัมรานพยายามโต้ There it นะครับ is. ต่อย There ห it น้า is. กระเด็นเลยครับ He's catching him as Amran moves in. Yeah. ถ้าสามแข้งโดนหมัดบวกจังหวะนี้ล้มทั้งยืน Yep. แต่กรรมการไม่นับนะฮะ That was a clean one. รีบลุกขึ้นมาครับอัมราน Yeah, see, that's that timing he's looking for. Hey, But he how many started left trying to away? time it Hey, too Mark. much there at the end of that แทบ round. จะคายฟัน And it ยาง was- ครับโอ้โห I think he tired ล็อกค himself อ out มาจะ because ตีเข่าตีไม่ถนัด Aliasgar ครับ looks like he's โดน breathing เตะ pretty heavy ครับ over there in his corner right หมัด now. ซ้ายเข้าหน้า Amran as well with his mouth open. อัมรานก็ประคอง Yeah, I mean, there was a ตัว lot of, ตัวรอดก่อนดูแค่ Got a นี้ gum ครับติด shield แข half น out the mouth and a couple of times in that เตะ round. จนเหนื่อย Like, ครับอาริอัสกา looking a little อั bit มราน gassed. เตะบ้างติด A แข little น bit, ของอาริ yeah. อัสกา Yeah, I mean, he got rocked and he was able to come back. But Fair let's play. let's see what happens in this third round. It's going to be an interesting one. เอาละครับ You just wonder if how much มี he's เป่า got. หูด้วยโอ้โห Aliasgar, was he slowing down and โอ้ was อะไร his, จะขนาดนั้นครับ did his sort of output go down because he was just waiting for that one clear shot, or was he getting tired? Well, I think he got tired, but he looks a lot more fresh now. While ยก Amran ที่แล้ว is นี่ still โดนไปเยอะ breathing นะ heavy with มา his ดูยก mouth ที่ open. 3นะครับ Okay, there's our ผู้ชนะ round จะเข้า girl. ไปชิงชนะเลิศ Round ring มวย girl. มวย Ring รอบ girl. She's น้ำหนัก not round. 68 กิโลกรัม Round นะครับ girl, ring girl. ในวันที่ 3 เดือนหน้านะครับ She's excellent. อย่าลืมติดตามชมนะครับ I can't remember her ถ่าย name, ทอด but สด she's ทาง from ทีวี Hua ด้วย Hin. นะครับ So let's give her a round of applause for ล่า that. สุดเป็นช่อง 8 นะครับ Gotta love it. เอาละครับย All ก right, สุดท้าย here.
Oh, เป็น that ดอน sportsmanship. And let's see who advances Aliaska to the กางเกงดำนะครับ finals อัม of ราน our กางเก Muay ง Thai สีแดง tournament. ครับอาริอัสกานี่อิหร่านครับอัมรานนี่อัลจีเรีย
กระโดดทีมไม่โดนนะครับ Amran's going for the big อ shots. เลียสการ Wild ไว้ขยับ Alyaskar shook เตะ it ไม่ off โดนครับ like อัมราน not อเลียส doing การขยับ anything. มาเตะก้านคอโอ้โห Yeah, man. I mean, มีหลอกเตะอีก he ที moves จัง in หวะ and สอง out really nice, อั and ม then รา he น looks ตาม like มา he's going to unload, and he ไม่ just มีอะไรจะ holds เสีย it. แล้วครับอัม We ราน he's throwing that question mark เตะ kick พับ twice in a ใน row right now. Alyaskar ต่อยหนึ่งสอง Ah, there it is. อเลียสการต่อยลำตัวอัมรานเตะผิด Amran's got to be careful. หมุนเตะไม่ Alyaskar โดน definitely wants to อเลียสการดึงจังหวะไว้ get another knockout finish. อเลียสการอัม You ราน don't เข้า see มา kicks like that ไม่ in มีอะไร Muay ครั Thai บ very often, by the way. No. Spinning เข้ามา roundhouse, ครับ whatever that อา was. เลียสการ No, not ข all. ยับอัมรานขยับขาอาเลียสการเตะอาเลียสการเตะต้นขาอัมรานเตะติดแขนอัมรานเตะไม่โดน Alyaskar อัมรานต่อยโดน smiling. ดัดจังหวะ And บวกติดแขน Amran เหมือนกัน inviting him อา into เลียสการ eat some เดิน blood. ขยับมาอัมรานเตะไม่โดนเอาเลยครับเตะเข้ามาติดแขน Side the head อาเลีย again, สการ it's เตะ close. หลุดอัมรานตามมาเตะตัว Sees that เอาละ gap. ครับบวกหมัดเลยครับอัมรานอาเลียสการขยับมาอัมราน He เตะ just switches up the เตะ pace, อาเลียสการต่อย Amran. ลำตัว You just don't know where he's เอา going to ละครับ go. He's โดนลำตัว suddenly มามีอ่อนครับมีอ่อน Pretty หลุดแล้วโดน unorthodox เตะ Muay Thai บั้นท้ายอีกทีหนึงครับอาเลียสการเตะพับใน Yeah, Alyaskar ต่อย has done a good อัมราน job กอดไว้ of ไม่กอดด้วยครับหาเหลี่ยม keeping ทำเข่ายังไม่ keeping ได้ everything at range เหลืออีก and 1 นาที making ไม่ถึงครึ่งนะครับ Amran pay for missed shots. หมุนเตะครับอาเลียสการต่อยหน้า Spinning อัม heel รานต่อย kick. ไม่โดน Why not? อาเลียสการอ่ะ He's enjoyed it both. มี These หลอกหน้า guys are ด้วยครับ enjoying แม่ this out there. It's good to โอ้โห see. Yeah, they are. หลอกมันไม่พอเอาหน้าหลอกอีกต่างหากครับเตะครับเตะพับในอาเลียสการ But the snap พ on ยายาม the จะใช้ kicks หมัด from ไม่เข้าครับ Alyaskar is far more apparent than อา Amran เลีย at ส this การข point. ยับมาอัมรานขยับมา Absolutely. ไม่โดนอะไรครับจากจังหวะบวกหมัดก็ไม่ได้ครับหลุ Even ด the กันไปหลุ punches ดกัน too. มา Alyaskar punching. They just เกีย look ร์ในครับ crisp. อัมราน They look a lot more crisp. อาเลียสการถีบไว้อัมรานขยับมาเหลือไม่ถึง But 1 he's นาที still แล้ว he's Still going วน forward, ออก man. มาครับวนออกมา Amran's โอ้ still มาต่อย moving forward into อา Alyaskar. เลียสการอัมรานเตะสูงเอาละครับอาเลียสการเตะ Alyaskar พับ makes ใน him pay for that head ล็อก kick. คอมา I think he just caught him with ไม่ a มีอะไรครับ a หาเหลี่ยม left แทงเข่ากันไม่ได้ so เหลื a ออี little กประมาณ head snap. 30 วินาทีเตะครับอัมรานเตะพับในอาเลียสการไม่ได้ทำอะไร Alyaskar ครับขยับ smiling. เฉ He's ย enjoying it. He is. He's เตะ having a เข้า good old ลำตั grin ว out there. อัมรานเตะติดแขน Amran just wants 10 วิ to นาทีครับ head kick his way อา to เลีย the สการเตะ finish. ต่อยไม่ทันแล้วครับต่อยลำตัวครับอาเลียสการ Both corners really well ดักจัง supported หวะครับ here. อัมรานเตะ You know, these ไม่ guys น่า have จะ brought ทันแล้วค people รับ with ดู them. คะแนนกันดี They're กว่า obviously fighting, you know, in gyms in Thailand, but they've got their Hey, Iranian and their ก่อนจะ Algerian crews หมด with ย them, กครับ which is nice to see. มั่น And there ใจ you ครับ go. มั่นใจ That's the end of the fight. A good one. Interesting. เราต้องดูการประ Very กาศผล different, อย่างเป็นทางการนะ different ครับ styles จาก there กรรมการ combining. นะครับว่าใครจะได้รับการชูมือระหว่างอาเลียสกา respects to each other's จาก corner. อิหร่าน Nice to นะครับ see. Good อาเลียส sportsmanship. กานี่แฟมิ They ลี่มวย enjoyed ไทย to that. each other. They enjoyed that out there กับ tonight. อัมราน It's good to see. สอสุวรรณารัน Yeah, it was ฝ่าย good to แด see. งครับมาดูภาพช้าอีกครั้งครับนี่ครับ But อา I เลียส believe กาเตะหมาย that ก้าน it's คอ not แต่ going to be ติ a ดแข difficult นนะครับ decision for the ตาม judges. มา I กา think จะ we're พเด็น seeing ศึก this เตะ one เข้า go ลำตัวอัม to ราน ตาม Alyaskar. มาอีกครับอาเลีย Yeah, ส I think กา so. อัมราน I think เตะ that's, พับใน You know, let's Alyaskar come พยายา back มต่อย and remember this is a Muay Thai. คู่นี้ก็ยืนระยะกันถึงหมดยกโอ้โหโดนปัดนี้กระเด็น as ครับ much as I อัน love นี้ต้องยกหนึ่งเลยนะ Amran ครับ like switching that style up and just โดนเข้าไป exploding แต่กรรม into การไม่นับครับ very non-traditional Muay Thai เตะอีกทีครับ techniques. แหมเต็มตัว They'll be ปัญญา judged แทบ on หลุดนะครับ their technical ability. in Muay Alyaskar Thai. วิ่งไล่เบียดกาจะน็อก We นะฮะ go แต่ว่า to น็อกไม่ Matt ได้ครับหมดยก in ซะ just a ก่อน moment with the official มาดูนี่ครับ decision. อาเลียสกาเข้ามาลุยแหลกครับยกที่ 2 อัมรานก็พยายามประคองตัวครับก็ยกสุดท้ายเนี่ยอาเลียสกาก็เตะ Maybe ครับ we're going to watch some more ก็มารอ highlights ฟัง first. ประกาศ that's good. คะแนนอย่างเป็นทางการ we นะครับ should สำหรับ obviously, ผู้ชนะ if you're คู่ looking นี้ at these highlights, you can see yourself. We talked you through it. And ladies and gentlemen, fight number 6 here has ended in a thrilling fight going all the way, all 3 rounds of action. We have a winner here, ladies and gentlemen. The winner of this fight going through to the final of the 4-man tournament is from the black corner, Iran, Alyaskar Family Muay Thai. ยินดีด้วยนะครับ และขอบคุณนักชก Called จากประเทศ that แอ one, ล Tommy. จีเรียด้วยนะครับ อัมราน สอ Called that ส่วน one, mate. รันครับ โอ้โห ชกกันสนุกจริง ๆ ครับ I feel คู่ like an นี้ accomplished, ใส่กันไม่หยุดนะฮะ ตั้งแต่คู่
ยกแรกถึงยกที่ accomplished 3 judge ครับ at this point. และสำหรับท่านที่จะมอบเหรียญผู้ชนะนะครับ I'm not going to ขอ argue อนุญาต with เรีย you. นเชิญครับพันตำรวจเอกหงส์รงค์วิสิทธิ์ชนะชัยครับ No, ผู้ that กำกับ was an การส excellent ถานี job ตำรวจ on ภู both ธร fighters. หั You วหิน definitely ค saw รับ the heart of both men ขอบ there. คุณท่านนะฮะ Amran, ที่ despite ให้เกียรติ being ขึ้นมามอบเหรียญ outclassed, ชนะ continued to ให้ push กับคน forward นี้ no นะฮะ จะ matter เข้า what สู่ and just รอบ showed ชิงของ 4-man tournament ของ balls of เราครับ steel. Yeah, ขอขอบคุณ absolutely. ท่าน Just, พันตำรวจเอกหง I ส์ think รงค์ he วิ just สิทธิ์ looked a lot more ชนะชัยผู้กำกับการสถานี clean, crisp. ตำรวจภูธรอำเภอหัวหินอีกรอบหนึ่งนะครับ you know, cleaner. และนี่คือนักชกจากประเทศอิหร่านนะครับผมโอ้โหร่างกายดีเหลือเกินนะครับผมมาแบบพร้อมเลยอาวุธนี่ครบเครื่องนะฮะชกแบบสไตล์คนไทยเลยฮะเจอกันอีกแน่นอนครับสำหรับเดือนหน้าในรอบชิง 4-man tournament ของเราที่ Legend FC ครับคู่ต่อไปจะมันขนาดไหนครับเชิญน้องวิวได้เลย จบจากผู้ดูเดือดของมวยรอบชายไปแล้ว to try and นะคะมาดู transition มวย over รอบหญิง to กันบ้างนะ from คะ an ในรุ่ MMA น sport, 51 an กิโลกรัม MMA หญิง style ค่ะ sport where anything ฝ่ายด goes into ำไอด้าลูกทราย Muay กองดิ Thai น where it's very ลูกคนที่ traditional 13 จาก and very 16 คน focused. นะคะ ซึ่งทั้ง You บ้าน sound like นี่ you เป็น know what you're นัก talking มวย about. หมดเลย I've been นะคะ hurt. ดีกรีไม่ธรรมดา I've been hurt แชมป์ many เหรียญทอง องค์กรมวยไทยโลก Lessons learned. จะพบกับฝ่ายแดง Lessons learned, นัก yes. สู้สาวสวย Many จาก lessons เอสโตเนีย ผู้มีชื่อเสียงเรื่องลือทั้งฝีมือและหน้าตา Hey, I นะคะ think, we มา just ดู got กันนะคะว่า คุณ ความ บิว สวยของทั้งสอง Yawapa คนนี้นะคะ จะใช้ได้บนสัง who เวียน is แห่งนี้หรือไม่ wrapping up the next สัก fight ครู่ that ค่ะ we've got. We'll be coming back after a short break. Stay tuned. VR สไลด์ที่สวนน้ำวาน่านาว่าหัวหิน And welcome back to Legend FC, ladies and gentlemen, coming to you live from Blue Port Arena here. We are well into our fight night this evening. I can tell you all 6 fights that have passed have been real crackers. Some knockouts, some wins on points, and of course, we are now into the 4-man tournament time. Let's see who the winner of this fight will be and going into the final next month.
This fight is at 51 kilograms between Thailand and Estonia มาถึงคู่ที่ 7 วันนี้เขาชกในพิกัดน้ำหนัก 51 กิโลกรัมครับมวยรอบหญิงนะครับผมนักชกจากประเทศไทยจะเจอกับนักชกจากประเทศเอสโตเนียคู่ชกคนนี้นะครับผมเป็นนักมวยอายุ 20 ปีครับชกมาแล้วถึง 50 ไฟท์ชนะ 30 และเสมอ 5 ไฟท์ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้ไอดาลูกสายกองดิน from Thailand And our opponent here fighting out of the red corner, she is 22 years of age, stands 167 centimeters tall, with a professional fight record of 40 fights, 31 wins here, representing Estonia, fighting out of Morocco, Fox Gym. Give it up for Mari Rumed.และกรรมการของคู่นี้คุณเสมาทิพย์ศรี All right, we are back with another tournament fight. This is a 51 kilo semifinal match to see who is the cutest tournament fighter in the world ever to move on to the finals of our Muay Thai tournament here in June. Badasses though. Cute badasses. I mean, yeah, absolute badasses. These girls are very well versed in the art of punching each other in the face. And how they, I'm just How they look and what they do. It doesn't quite match, right? it does not match. The innocence is, they just look so sweet and lovely, and they'll smash your face in. So awesome. Really looking forward to this one, by the way. Oh yeah, me too. I know Marie. I've known her for a few years. Yeah. And she's just, again, a very sweet, nice girl, excellent person to train with, and is always ready to break a face, which I love that. Yeah. ขณะที่ You don't know what ไอ you're ด้า getting. ลูกสายกองดินนี่ก็เป็นหนึ่งใน Right, the story of this one. I love this story. We've got a real nice คนหนึ่งของวงการนะครับ this story about Marie. So she's from Estonia, right? She was 17. She's only 22. I mean, she looks about 15, right? But she's จากพี่ 22. น้องทั้งหมดทุกคนเป็นนักมวยหมด She นะครับ came over to Thailand on holiday. She was in Phuket for a couple พ่อ of แม่ months. เดียวกันนะครับโอ้โห Saw Muay สุดยอด Thai, เลย did นะ some คุ Muay ณพ่อ Thai, went back แข็ง home, แรง and ท was น just ทาน like, Mom, นะ Dad, กับคุณแม่นะ I ครับ think I know what I want to พ่อ do. แม่เดียวกันมี She พี่น้อง came ทั้ง back. หมด She 16 คน trained up นะ in ครับ Chiang Mai, I ทุก think, คน for เป็น 4 นักมวย years. หมด ที่ Her บ้าน Thai เปิด is เป็นโรง fluent. ยิม She ครับ speaks Thai. โดยคุณพ่อ She's เป็น really เจ้าของค่าย adopted แล้วก็ฝึ the กสอนเองครั culture. บ You know, she's a great fighter. You've seen her. You know her well. เคยชกกับเพชร And จี now จ้า she's the ลูก Morocco เจ้า gym พ่อลง in ต้มมาแล้วใน Bangkok. ไทยไฟท์ So แพ้ just คะ a แนนไป fantastic story, but also แต่ที่ with แน่ๆนะครับ 40 เค fights, ยเป็นแชมป์เหรียญ 31 ทององ wins, ค์กรมวย 9 โลกมา losses. แล้วนะครับ She's not messing ไอ around. ด้าลูก Well, สายกอง and ดิน she fights on the world 50 stage, ครับชนะ which 30 both แพ้ these 15 girls 55 have world level experience. So Ida, she just got done fighting in Japan. She's won the World Muay Thai Organization belt. So she's a world champ Incredible. in Muay Thai versus Marie, คู่ who นี้ is ผู้ช fighting นะ on one จะเข้าไป championship. ชิงชนะเลิศกับ Yeah. มาริ So ยา these ช little อ girls ธนา don't พร just นะค fight รับ out of ที่ local ไปยืน gyms รอ and อยู่แล้ว warehouses. These have been on both of them on เพ the ราะฉะ big นั้นคู่ stage. นี้ Yes. ถือว่ามีความหมายนะครับ I'm thinking น this อกจาก is จะ going to ชิ be งความ an สวย extremely แข่งกั high นแล้ว level fight, and ก็ I am ต้องมา just ชิงกัน really เข้า excited ร to อบ see it. ชิงช And นะเลิศ again, ครับ these two ในมวย just รอบหญิงรุ่นน้ำ absolutely หนัก adorable 50 กิโลกรัม girls getting ready to break faces. Uh-huh.
I'm speechless and just มาลี ready. Yeah, treat your women right, guys. เกงแดงนะครับ You never know what you're gonna get. เกงแดง Yeah, 'cause ยังไม่ these ค่อยชนะ girls เลยนะ may make ส่วน you. ใหญ่จะมาทางดำมาเตะแล้วครับไอด้า All right, let's see these มา girls ลี start เตะ it บ้าง out. ไอด้าใช้หมัดนะครับ Not too much of a feeling out process going. We've already got kicks flying and a couple เอา combos. ละครับไอด้าถีบไว้ไอด้าตัวเตี้ยกว่ามาลี Both นะครับ these girls understand the style of this fight. They know that they've got to get in and mix it up right away. เตะมาครับ Our ref is encouraging them to break เตะ faces. บ้างครับมาลี And bones. Muay Thai Interesting, you know, mama Marie with Thai a, with Thai Thai a, you would say, slightly limited experience compared เอา to ละครับไอด้า Ida. เตะดักจัง Ida หวะ has ใส่มาลี got 9 sisters, ไอด้าเตะไม่ 6 เข้า brothers, and they're all Mali Muay Bokio. Thai fighters. Dad's a trainer, Dad's gym, and now she's out the Luk Sai Gong Din หลุดอีก gym. แล้วครับสงสัยต้องปลดต้องปลด Yeah, man, she's the real deal. มันไม่ถนัด So they basically have a gang of fighters that are all related to จั each งหวะ other. นี้ครับมาลีต่อย Yeah, this looks to be a difficult one for ขยับ Marie. มาเตะทับในครับไอด้าพยายามใช้หมัด Nice body shot though. Kicks to the liver are always ข appreciated. ยับมาครับเตะสูงไม่โดนครับ You don't forget the ยิ้ม music. ครับไอด้าขยับดึงจังหวะมาลีขยับมาเตะไอด้าพยายามสวนมายังไม่เข้ามาลี Marie เตะ is doing a better job of being aggressive and controlling the ring เตะ though. ไม่เข้าครับไอด้ามาลีเตะไอด้าต่อยทั้งตัว Ida is backing มาลีก็ up. ต่อยครับ Marie continues to push forward. เอาละครับเตะครับ Nice check there from Marie with a leg kick to มาลี follow. ขยับมาไอด้าต่อยไอด้าทีม Ida not quite landed the teep that she wanted to there, มาลีเตะมาไอด้าต่อยจังหวะ but สอง catching เข้า Marie หน้า on เล the ย way ครับ in with a nice cross. หม That ด was ยกพอ excellent. ดีครับ Excellent first round. Yeah, man. I don't think we're going to see any quit from either of มา these กันทั้ง girls, บ้านนะฮะ which is โอ้ยังมาไม่ได้ครั wonderful. บ Marie's over there smiling, มากันได้บาง enjoying คน herself. นะครับสำหรับตระกูลลูกชาย Ida also looks pleased. Both these girls are just ready to rock. They do. They look completely, ดูแลลูกอย่างดี absolutely นะครั fine, บ calm, confident, เป็นนักมวยทุกคน smiling at each other, appreciating each other's มาลี shots. เตะมาไอด้าจิ้มเลยครับ Yes, they are. จิ้มหมัดเข้า And there we go. Yeah, so you're seeing nice exchanges off the kicks here. Both the girls คู่ just นี้ก็ gave เป็น a nod เรียกว่าดาว of TikTok นะ acknowledgement ฮะ as แล้ว well. ก็เป็นยูทูบเบอร์มีแฟนเพจ Marie gets caught on the way เยอะ in. แยะไปหมดนะครับโดยเฉพาะตอน She นี้ smiles, กำลังดังนะครับ says, "Yeah, you got me there. You got Good me. job." ฟ้องยิง A good, honest fight, isn't it? You can see there's a หิ้วกระเป๋ามาอ lot ยู่ of เมืองไทย respect นะ already เพราะว่า between ชอบ these two guys. อยากจะต่อยมวยครับอยากจะอยู่ต่อยมวย Yeah, there มา is. ตั้งแต่อายุ And the 17 ปี corners นะครับ are มาลี encouraging ส่วนไอด้า their นี่ fighters to move forward. It looks like, again, both the girls are smiling, enjoying themselves. ลืมตามาก็เห็นพี่ต่อยแล้วครับ Yeah, ready to rock, ready to move it on. ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตั้งแต่7 ขวบก็เอาละครับมาล่อเป้าแล้วคุณพ่อนี่เป็นเจ้า Maria's ขอ the งค่าย first สอน up เอ and ง out หม of ด her ครับ seat. Yeah, the guys from Morocco Gym, like you said, they're out there supporting her, cheering her on. Got Andrea, who the Argentine, who won, น่าจะเป็นคุณพ่อใช่ไหมครับ competed in the previous fight. Sorry. ดูจากนาฬิกาทองคำที่คุณพ่อใส่แล้วแหวนนะ Ida. แหวนทองฝังเพชรโอ้โห She's got her coach giving her some strong advice there. As พ่อ our ก็บอกเลยนะครับ ring แต่นั่นเอง girl, ไม่กล้า ring บอกอ lady, อกอากาศนะฮะ brings up the round 2 sign, แก้ว and we get ready to get ครับ back ยกแรก into สู this สี fight, นะครับ round ระหว่าง 2. ไอด้าลูกชายกองดิน กับมาลีมาล็อกฟอกยิน Alrighty, here we Mali here ได้ we ใหญ่ go. กว่าหน่อย Thank นะ you, ครับ sir. มาดูยกที่ 2 ครับ 3 ยกเองนะครับคู่นี้ เอาแล้ว All right, and straight into the mix right away. The girls are mixing it up. They're ready to rock. มาลี Here ต่อย we 1-2 go. Nice โอ้เข้าด้วย exchange. ครับ Nice เอาละ hands. ครับมาไอด้าขยับมา Yeah, you can see Ida's definitely wanting to throw more hands. It looks like there's Marie. She answers back with some hands. Ida almost trips her with a low leg kick. ไอด้าเตะตึงเอ้ามาลีไอด้าก็เตะตึงเหมือนกันครับ Yep. มาลี They're ขยับ playing มา that เตะ range เข้า game. ลำตัว The ref wants to see zero downtime between these girls. He's encouraging them to, again, มา mix ลี it พ up. ยายามยัดเข้ามาไอด้าดักจังหวะหมัด She's got nice hands, ต่อยก่อน Ida. ครับ Yes, she ต่อย does. ก่อนได้เปรียบ You'd มา just ลีขยับ sort มา of
ไอด้า You know, ถีบไว้ traditionally expect the Thai fighters to be throwing all the legs and the Michael. Westerners to be boxing more, but this isn't the Mali case in เข้ามาใช้หมัด this one. ต่อย Oh, nice, No, it's not. nice Michael. exchange there Michael. though from Marie. Well, I got to think that because Ida's experience in Japan, she's probably bringing some of that boxing back because they definitely mix hands into their Muay Thai a lot มา more. รีขยับมามารีต่อยหน้า Nice combo from Marie. ได้กำไรครับ That jab, the low ลู leg กนี้ kick. ของมารี Let's see how Ida answers ไอ this. ด้าเข้ามาต่อยมารีดึงจังหวะไว้ She tried to catch me with the hook on the way in. ไอด้าครับไอด้า With a เตะ body นะ kick. ขออภัยโอ้โหดูแต่หน้านะโอ้โหมารี Nice ต่อย hands, 1-2 sharp jabs out ข there ยับมา tonight. ดึงจังหวะไว้ครับไอด้าเตะพักนอก Ida ไอด้า says, ต่อย don't give me ลำตัว that, and then throws a nice, powerful low มา leg รี kick. ตามมาเตะไม่เข้ามารีต่อย1-2ไอด้า Almost ถี like บไว้ don't forget I got legs ข too. ยับ Yep. มา I can kick you as well. เตะเอาแล้วครับ Okay, มารี low kick from Marie. ไอด้าเตะมารีเตะบ้าง Nice snap. ไอด้าต่อยเตะเข้าลำตัว She's ไอด้าต้อง increasing ดึงจัง her หวะหน่อยครับ output. มารี Marie, จะ she's ย่ำ throwing a bit ไว้ more. Yep, there she goes. ไอด้าเตะมารีต่อยเอาละครับ Side kick สี่ to the ครับหม body. ดยกที่สอง Okay, good. Both girls smile as they walk back to their corners. ระหว่างมารีมาล็อกฟอกยิมและก็ไอ I ด้า think ลู they're กสาย both, กองยิม yeah, ครับ Marie looks pretty happy with that round. Good strong finish to the round. Yep. Felt like Ida was a little bit ขึ้ more, นไปคนที่ started off a little bit ไอ้น้ำ sharper, เนี่ยครับ throwing good hand แสง combinations, but อาทิตย์ Marie ลูก pulled that สาย one กอง back. ยิ She ม just kind เป็ of นแชมป์ aggressed her to as the round went on a little bit. Yeah, I think so. เป็นน้องชาย I think ของไอ Marie ด้า took that one with the aggression for sure. แล้วก็มีคิวป้องกันแชมป์วันที่ Also, 4 the combination seemed to be pushing Ida back quite a lot more. But she did quite well to stay. Oh, both fighters are doing really well just to stay just out of range. Yep. So things are they're not landing heavy. They're just keeping that sort of fine line. That one landed though. Yes. They got that one wrong. But yeah, these girls are showing their experience and their distance and their range control. It's excellent. It's excellent to watch. And we'll see. I mean, I'm trying to get a clear look at Marie. I can't quite get a clear look at her. ไอ้ I want to น้ำ see นี่ชะโลม who's ด้วย breathing heavier น้ำแล้วมัน because น้ำแข็ง Ida นะครับ looks. ใส่ไอด้าบอกว่าให้ Ida's saying I don't want any ice on my head. Yeah. I'm โอ้ good. โห She looks ว่า really แสง pissed อาทิตย์เอ้ actually ย when you put ice on ไอ้ her head. น้ำพี่ Yep. สาว Maybe that's a tacticจับ from the พี่สาว coach to get her กดน้ำ wound up a bit, so she'll just bring in some fire. Maybe. ขนาดทางนี้ก็สอนกันนิดนึง Maybe. นะครับสอนกันแบบค่อยทีค่อยอาศัย Ida's up. Ida's the first one up and out of the seat this round. Marie is taking her time to stand up. Let's see how that affects the fighters and see if that's a telltale sign of anything. You don't look like she's breathing too heavy. มา to ดู me. ยกสุดท้ายชิงดำนะครับ She looks ไอด้า alright. ลูกทรายกองดินกับ I'm thinking more มา of the รี pain in มา her ล็อก legs. ฟอกยิม Yeah. Okay. Yeah. ยกนี้ใคร Because ทำมาก Ida กว่า was, ก็มีโอกาส yeah, ได้ she's รับการ shaking ชู out มื her อนะครั legs. บ Ida was throwing a lot of, snapping a lot of those ชิง low ชนะ leg เลิศวันที่ kicks. 3 เดือนหน้า And นะ you ครั can บ see the กับมาริยา you can see Shaw Ida's legs. Chanapon She's gotจะเป็นใคร Pretty ครับ big, ต้องดู strong, เลยครับ thick ยก legs นี้ there จับ throwing ตา them ดู out, ให้ดีครับ Yep. กอดกันก่อน Girls both smiling. Oh, Ida's got a lump next to one of her ไอ eyes. ด้า Maybe เตะ Marie ก่อน caught เล her with ย an elbow. ไอด้าเตะ Oh, nice head มี kick เตะ from บ้าง Ida. ไอด้าขยับมาออกอาวุธต่อย1-2เข้าหน้า Ida's coming ไอด้า in. เตะหลุดติดขา Yep, she's ready to rock this ข round. ยับเข้า It มา looks like a different person this round. ไอด้า Yes, เดิ she นหน้า does. มาเตะ That sweetness is เตะ gone. บ้าง Well, again, we get back to those 5-round fights, right? Yeah. Where round 3 is murder round, to be honest with you. That's when they really go to war. ไอด้าเตะมาต่อยลำตัว Round เตะ 2, อีก 3, ครับ and ไม่ 4, เข้า that's war time. And round 3 is always in the thick of it. ถอยออกมาครับไอด้าเดินขยับเข้า So มา we're going to see, ไอด้าเดินเข้าหา I ยัง hope ไม่ for มีอะไรครับ both girls, we're going to ไอ see ด้าเตะเข้าลำตัวแล้วต่อย output this round. มารีเทออกมาไม่ได้ Yeah, I mean, Ida's come out really, really มารีเตะไอด้าต่อย productive. ลำตัว That cross from ไอ Ida. ด้าเตะมารีไอด้าต่อย1-2 Ida's doing ไอ a ด้า good ต่อย job 1-2 this เข้า round. ลำตัว Yeah, Marie ไอด้า doesn't เดิน look ขยับ too เข้ามา phased. มารีเตะไอด้า She เตะสวน doesn't, กลับ not at มา all. She's focused out มารีข there. ยับเข้ามา She had a good strong finish at the end of the second round. Let's see if Ida ไอ tires ด้า a เตะ bit. ลำตัวมารีต่อยข้างหน้าเต็มหน้าอกครับมาไอด้าเตะอีกครับมารีไอด้าต่อย I hear ลำ those ตัว leg kicks just snapping. Yep. Both มารี fighters, ต่อย both of ไอ them. ด้าก็สวนกลับไปไอด้าขยับเข้ามาครับมารีเตะไอด้าต่อย1-2เข้าลำตัว All right. And yeah, Ida continues to just have a good guard, and she's answering everything Marie throws at her right มารี now. พยายามยักไว้ We're down to the last 30 seconds of this round. ยัง Let's ไม่ see ต่อ what ยไอ happens. ด้าเตะ Nice head kick.
มารีไอด้า She planted มารี really เตะ solid บ้าง as well. Ida, she's just 20 really sort of วิ low. นาทีไอด้ามารีเดินยัดเข้ามา She's getting hit. She's getting the kicks, but they don't really seem to be doing มารี too much. ไอด้าดักต่อยครับ she's saying, yeah, let's go. ไอ Keep ด้า going. ดักต่อยแล้ววนออกมา She's encouraging. She's encouraging Marie to come hit her some more. Please come and smash my จั face งหวะ in. ไว้ครับ Gotta เตะ love ไม่ it. ได้เหมือนกันครับไอด้ามารีเดินขยับเข้ามาเล็งและเตะไม่เข้าหมดยกสุ And ด we ท้า go ย to the judges' เอาละครับ scorecards. มาวัดกันนะครับ Okay. ว่าใครจะได้รับการ It was a ชู good มือ fight. ครับ Back ผู้ช and นะ forth. คู่นี้เรียน Both ย้ำอีกครั้ง fighters นะครับว่าจะไปชิงกับ in มาริยา control for little ช parts of the นาพร fight, I would say. เดือนหน้านะครับวันที่ 3 นะครับ Let's see how the judges take it. มารีมาล็อกฟอกยิ Well, I งกับ know ไอด้าลูกฝ่ายกอง on my scorecard, I've got ต่อยไปยิ้มไปนะค I've รับ got Ida winning rounds มา 1 รี and เตะเข้าลำตัวไอ 3, ด้า and จิ้ I've ม got ลำตัวเหมือน Marie. กัน Second round. Yeah, she got the second round. So let's see what the judges had to say though. They are far more experienced and better at judging who wins Muay ก็ Thai. มา than ดู myself. กัน Only in your opinion, ฟัง Tommy. ประกาศผลอย่างเป็นทา Now, ง if กา we're ร talking นะครั about บ MMA or boxing, I can การ handle รวม that, คะ but แนนอยู่นะครับ Muay Thai is not my ภาพช้านี่ก็ expertise, แลกกันดุเดือดนะฮะ as I've ลูกสายกองดิน been กับมารี proven มาล็อก every ฟอก time I've tried to fight. พยายามเบียดนะครับ There you go. Marie's just dusting out, ฟันยางเลยนะครับ dusting out ไอด้า shots there. Just ขนาดนอนยังใส่ฟันยางที่ดูกันแล้วกัน nothing hitting too hard, but she's, you know. เอามาฟังการประกาศ She ผล stayed ครับ active. Both girls were very active this entire fight, which was really nice. And Marie throwing those like legs and arms, upstairs, downstairs. And they're both giggling. They're Yeah. เอา excited. ละครับช They're กกัน happy. จบเรียบร้อยนะฮะ Let's สำหรับ see. คู่ 7 วันนี้ครับ ครบทั้ง Let's see if, 3 ยกเลยนะฮะ Tommy มัน Muay ดุเดือด Muay Thai อีกแล้วครับ expertise เรา is มาดูกัน right. ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ และใครจะเข้าไปชิงกับมาริยาในคู่ชิงเดือนหน้านะครับผม Ladies and gentlemen in fight number 7 this evening and the winner is from the red corner I was wrong. Estonia Nice job from Maria. Excellent Fox job. Gym with the win here Yeah, I told you. I don't Congratulations know what I'm talking about. Goes to the I kind final of of would the have called a four-woman draw on that tournament here one. I mean, ขอบคุณน้องไอด้าลูกชายของดีด้วยนะครับผมชกกันสนุกอีกแล้วนะฮะท่านนี้ให้เกียรติขึ้นมอบเหรียญนะฮะผู้ชนะในคู่นี้ครับคุณพลกฤษพวงวลัยศิลป์ครับนายอำเภอหัวหินนั่นเองครับขอบคุณท่านค Yeah, รับ that was excellent. Wow. Wow, nice job, Marie. yeah, you get that big ass ม medal. วยหญิงวันนี้โอ้โหดุเดือดทุก She คู่จ won ริง the ๆฮะ unofficial จัดกันเต็ม champion ที่ of นะฮะ Kutas. เพื่อจะเข้าสู่รอบชิงแล้วฮะแล้ววันนี้เธอทำสำเร็จครับสำหรับมารีครับ She ขอบคุณ didn't have ท่าน those พลกฤษพวง boxing วลัย gloves ศิล on. ป์นาย She'd อำ be เภอ doing หัว those หิ little น Korean รอบหนึ่ง knockouts นะ with ฮะ her fingers and thumbs right สำห now. รับวันนี้นะครับแน่นอนนะฮะ She กับ probably 7 is คู่ gonna ของ kill me เราที่ next ผ่าน time ไป I แล้วนะ see ฮะ her ทำ after ให้ she เหลือ listens เพียง to แค่ this. คู่เดียวนะฮะ It's คู่ alright. เอกของเรา I'm ร gonna ออยู่ครับ avoid น้อง her. วิว มันมาก ๆ เลยนะคะ ในคู่ของมวยหญิงที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นะคะสำหรับคู่มวยในคู่สุดท้ายวันนี้นะคะ จะเป็นมวยรอบชายค่ะ ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 68 กิโลกรัมฝ่ายดำหนุ่มชาวลำปางที่เป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะคะ ทั้งหนักทั้งแม่นยำนะคะ จะพบกับฝ่ายแดง นักมวยคิกบ็อกซิ่งจากโมร็อกโก ผู้ซึ่งเคยต่อกรกับยอดมวยไทยอย่างแสนชาย let's PK take a มา little แล้ว advert ค่ะ break after สักครู่ Fun ค่ะ View has finished. We'll come back and we'll talk you through these fighters and the last fight of the evening here at the Legend Fighting Championship Blueport. VR สไลด์ที่สวนน้ำวาน่านาว่าหัวหิน
ลับไปกับผมแมทธิวที่ Legend FC วันนี้นะครับผมผ่านไปแล้วถึง 7 คู่ครับเหลือเพียงแค่คู่เอกคู่เดียวที่เหลือของวันนี้นะฮะเราจะมาจัดกันเต็มอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับการชกระหว่างนักชกจากประเทศไทยและประเทศโมร็อกโกนะฮะก่อนที่จะถึงตรงนั้นขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าโอ้ต้องขอบคุณพี่น้องแฟนมวยแล้วก็ชาวหัวหินทุกท่านชาวไทยแล้วก็ต่างชาตินะฮะที่มาอยู่กับเราตรงนี้ดูเหมือนว่ายิ่งดึกยิ่งคึกยิ่งมากันเยอะเลยนะครับผมแต่มีมวยแบบนี้นะฮะผมก็เข้าใจเลยว่ายังไงก็ต้องมาชมให้ได้ครับอย่าลืมเดือนหน้านะฮะอย่าพลาดเด็ดขาดเพราะว่าจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการมวยอย่างแน่นอนนะฮะกับการชกทั้ง2สไตล์นะฮะ MMA และมวยไทยฮะที่พิเศษนะฮะก็คือเราจะมีไม่ใช่1เวทีฮะเราจะมี2เวทีครับมวยไทยก็ชกกันแบบนี้นะครับผมแต่ว่าสำหรับการชก MMA เราจัดอีก1เวทีโดยเฉพาะเลยฮะเป็นกรงนะฮะจะอยู่ตรงนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นหน้าที่ผมก็จะเหนื่อยหน่อยนะฮะวิ่งไปวิ่งมาแต่ยังไงก็สู้ครับพร้อมจะลุยเต็มที่นะฮะเพื่อชาวหัวหินแล้วก็ Legend FC เราจัดขึ้นแน่นอนนะฮะและเราจะมาคึกคักกันต่อนะฮะกับหัวหินนะฮะต้องบอกว่างานวันนี้นะฮะเกิดขึ้นไม่ได้จริงๆครับถ้าเกิดท่านนี้นะฮะไม่ได้มีความตั้งใจที่จะพัฒนาวงการมวยแล้วก็วงการ MMA ให้กับทุกท่านนะฮะต้องขอเสียงปรบมือดังๆนะฮะให้กับท่านสุวัสดิ์ลิปตะพันลบอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอบคุณท่านนะฮะที่คอยช่วยผลักดันนะฮะทุกกีฬาจริงๆทุกกีฬาจริงแต่ว่าวันนี้เป็นวันของมวยไทยนะฮะซึ่งก็อยู่ในจิตใจของท่านนี่ฮะเป็นแฟนมวยอยู่แล้วนะฮะแล้วก็อยากจะให้นักชกมีโอกาสมากที่สุดเรามาลุยกันต่ออย่างแน่นอนฮะคู่เอกของเรารออยู่นะครับผม Ladies and gentlemen you ready for our main event this evening make some noise let's go fight Number 8 this evening, the second fighter now, 4-man men's tournament at 68 kilograms. Our first fighter here is from the black corner. มุมดำครับนักชกจากจังหวัดลำปางวัย 19 ปีเท่านั้นครับสูง 177 เซนติเมตรมีประสบการณ์ชกมาถึง 82 ไฟท์ชนะ 61 และเสมอ 3 ไฟท์ขอเสียงปรบมือให้บังรอนลูกเจ้าพ่อพญาเสือ from Thailand And his opponent fighting out of the red corner, he is 29 years of age, stands 174 centimeters tall, with a record of 46 fights, 34 wins with 2 draws. Representing Morocco, fighting out of Sang Morocco Gym. Please give it up for Omar Sang Morocco.และกรรมการบนเวทีครับคุณสมเจตพึ่งแดง Welcome back, welcome back. We are to another tournament fight between Bangran, who is a punching style Muay Thai fighter, versus Omar, who's from Morocco. He's lived here for 5 years. And that's about all I know about him. I tell you what, he's a very, very, very confident-looking guy. He was all smiles yesterday when I saw him walking around. He just had a real nice little swagger. จริงๆแล้วพื้นฐานเข้ามาจากคิกบ็อกซิ่งครับ to the ring and then a ฝึกมาตั้งแต่ little อา cheeky ยุ elbow to the 20 ปีแล้ว camera ก็ to มาอยู่ kick เมือง things ไทย off. ตั้งแต่อายุ As Tommy said, he's 24 been นะค here รับ he's been มา here ฝึ in กมวย Thailand ไทย for เพราะ quite ชอบ a กีฬา while. ต่ He's อ been สู้ here for 5 years. พอได้ต่อย 29 ได้ now. มีประสบการณ์ก็ประสบความสำเร็จก็ต่อยไม่หยุด He นะครับ arrived when he was เคยชกกับยอดมวยอย่างแสงชั kickboxing ยมาแล้วนะ background, ครับ 46 คิกบ็อกซิ่ง fights, นี่เรียนให้ 34 ทุกท่านได้ wins. ทราบนะครับ He's ว่า out of Morocco เขาจะไม่มี and ศอก he's ไม่แหน่แล้วก็ the Sen การคีบ Maragot คอตี Gym. เข่าไม่มี Now, แต่ in ว่าเขา the จะต่อย black corner, ขยันต่อยออกหมัดออกแข้ง he's นะครับ 19 years old, Tommy, and he's ไม่ค่อย got กอดกันเท่าไหร่ 82 นะ fights. ครับไม่ค่อย Yeah, ได้วง that's- ในเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ That's รู้ just ว่า phenomenal. วันนี้โอมาแสงมรกตเนี่ยจะใช้ It doesn't make sense. ความฉาบฉวยของ So ศิลปะ this is คิกบ็อกซิ่ง Bang Ron. ได้ He's มาก from น้อยแค่ไหน Lampang,
ปัจจุบัน Lang นี้ Bang อา in ยุ the north. 29 ปี And นะ his ครับ gym is ต่อยมาแล้วทั้งคิกบ็อกซิ่ basically งแล้วก็มวย nearly ไทย unpronounceable for me, but let's give it a 46 shot. ครั้งชนะ It is the 34 Luk แพ้ Jiao 16 Po เสมอ Praya Seo ห Gym. นุ่มหน้า Wow, มน that was คน excellent. โมร็อกโก Sounded, นะครับ it's probably totally wrong, แล้วก็ but I probably just called it the Yellow Monkey เป็น Dishwasher นักคิ Gym. กบ็อก But, ซิ่งเก่าแต่ว่าวันนี้ต้องมาต่อยมวยไทย it ครับ sounded good. คู่ต่อสู้วันนี้ครับ I- บัง I รอน liked it. ครับ it ลูก was เจ้าพ่อ enjoyable พ for ญา me. เสือ Thank you, man. You know what's awesome about this kid? ไม่ได้อยู่อ He ยุธยา studies นะฮะ sports อันนั้น science บัง as รอน well. คนละเรื่อง And I gotta say, his เป็ headshot นหนุ่ม here ลำปางครับ on ช our กมวย little มาตั้ง sheet แต่อายุ 13 ปี is ก็ my เห็น favorite of พี่ the ๆแถวบ้านเขาชกก็เลย He อ looks ยากจะตาม completely เข้ามาครับตามมา harmless ซ้อม and just a cheeky little เป็น chap, มวย isn't หนั he? กนะครับ Yeah, he เตะ really ต่อย does. หนักนะครับแม่นทุก And ลูกครับ our buddy มีควา Omar ม over มุ่งมั่น here ตั้ง is ใจ staring him down like Yeah. he's ตอน a นี้ก็ fresh piece of เรียน meat อยู่ to be นะครับ eaten. เรียนมหาวิทยาลัย Omar ค is ณะวิทยาศาสตร์ not การกี looking ฬาครับ impressed with this. ตั้งใจ his เรียน white นะครับ redoubt. เพื่อจะ He's นำ looking ความ really, รู้ really มาพัฒนา focused. ความสามารถของตัวเอง It looks like he wants to get it ใน on. อนาคตอยากจะเปิด I'm ยิมของตัวเอง interested to นะครับ see เป็น what การสอนการ happens ออกกำลังกายให้ถูก early วิธี on in this because Omar is coming out บัง strong รอน and อา he ยุ looks 29 ปีครับ strong. He's a สูง beast, man, isn't he? Look at 177 him. ก็ He's got the จะสูง swagger. กว่าโอมานะ He's ครับ definitely got ชกมาแล้ว definitely a more 82 ชนะ physically 61 แพ้18 stronger เสมอ frame than Bang Ron, but you know Muay Thai ผู้ technique. ชนะคู่ Let's นี้ see where we เน้น go ย้ำ with กันนะครับ this. ว่า Yeah, right. จะเข้าไป We ชิงกับ we นัก saw มวย some จากอิหร่าน examples นะครับนั่นก็ earlier คืออาริยัส of ไอ of the รออยู่แล้วครับ difference วัน in ที่ 3 นะครับ วันที่ technique 3 เดือน and หน้า how detrimental วัน kicks ศุกร์ can นะครับ be. วันศุก So ร์ I'm thinking we're going to see จะ that จำเป็น again. วันเสาร์ Knees นะ to ฮะ the body. Let's not forget poor แล้วก็ Vincent ต่อยมวยรายการพิ Romano เศษแล้ว who ก็ got กลับไป schooled ดู in ลิเวอร์พูลนะ Muay ฮะ Thai knees ชิงแชมป์ today. เอฟเอครับ Yes, he did. That was 4 a ทุ่ม painful 45 ครับ lesson. ทันแน่นอน Let's see if we have another painful lesson. Okay, บังรอนกางเกงดำ here นะ we ครับ go. โอมา Last fight of กางเก the งแด evening, ง guys. That's a quick teep to this midsection Omar. there. Couple หนัก jabs. ทุกลูกนะครับสำหรับ Omar's บัง done รอน nothing สลับ yet. มาเตะแม่แล้วเสียจังหวะครับ Switched that one up, didn't ไม่ he? เป็นไรไม่เป็นไรอ่า He went Bang, He Bang might Rong have stood up looking like, Omar kaya Bang Rong, damn it, I Jack look like a fool. ปีสองแล้วครับ Yeah, Omar feigned the had left and then big house. went for the jumping right kick โอ to มา the นี่ head. ถนัดคิก Kinda บ็อกซิ่ง slipped. นะครับ It was like แต่มา kicking ต่อยมวยไทย a นี่ tree. He มวยไทย just เขา basically มี fell over. ล็อกคอตีเข่านะครับ แล้วก็มีฟันศอก Omar's doing a good job so far of Omar keeping Dama. his hips in close when they get into that clinch. He looks tight, man. He just looks solid and tight. โอมาเข้ามาเอาละครับ Yep. บังรอนต่อยกันมีศอกมาแล้วครับ Go โอ for มา that บังร cheeky. อนตีเข่าที่ Oh, บันท้าย Took his โอมา back. ได้1 ดอก Took his back and kneed him. yeah, this Yamaha. is tasty. แยบแม่แยบแม่นด้วยครับบังรอนเตะ Somewhat ต่ of อ a ยหน้า big โอมา shot โอมา from ดันเลยครับ Omar, going for that open-handed one across the face there. 1-2 ครับ บังรอน Oh, yeah. Omar Bang tay Rong toy, didn't may like out. that. ยังครับ He's like, โอ oh, มา you ต่อย want to be หู strong? Okay, Bang let's Rong see whatเข้ามา strong is. Yeah. He caught him with a cheeky little Oh, lift. wrong though, as away theyนะครับ went into the ทำอะไรไม่ clinch ได้ there. Just sort of โอมา woke him เข้า up มา a ต่อย bit. หลุดเปล่าต่อยหน้า เอาละครับโอมาใช้หมัด Omar is definitely throwing Bang Rong someต่อยสวน heat กลับไป behind those punches. Again, I think this is we're going to see the difference between a puncher คลายหน่อย and ครับ a บังรอน Muay เตะ Thai fighter. โอมาต่อยไม่โดนเตะไม่โดนโดนเตะกลางหลังค Nice รับ kick in the back there. บังรอนรอจังห I วะ don't นี้ think ครั that บ was ทีไว้ครั appreciated บบั by งรอ Omar. น He looks pretty pissed. Yep. Followed Omar by a teep. Toy. Oh, that. Omar Tay Did you back. hear Omar that Tay thud back. of that knee when he เอา hit เดินเข้ามาเตะ midsection? เคลียร์ล่างแล้ว Right เตะ into เข้า the rib ต้น cage. ขา Right into the left side of บั the ง rib ร้อน cage. ต่อย You can already see Omar is not liking those leg kicks to his left leg. มา Yeah. เดี๋ยวผ่อนคลายหน่อยเอาละครับใช้หมัด Ref almost แทงเข่า or ครับบัง those รอน knees. Getting those knees Omar through, isn't he? Tay He's Macau. getting Yes. them through from distance. แยบมา Omar Attack needs to Omar getตีเข่าครับ Omar มา needs to get back and get his hips into ขยับเข้ามาครับโอมา Bang Rong. Push them forward. โอมาต่อยไม่โดนเตะบังรอนเตะบ้าง เข้าลำตัวโอมาต่อยไม่เข้า โอมาง้างเตะเข้ามาครับจะใช้ศอกไม่ได้ใช้มา This has been a Omar pretty come on, fiery big on. first round. A lot of action in this Yeah, first man. round, man. Yes, it has. But I บังรอน suspect น่ะวนออก I suspect that Bang Rong is playing แยบ around. เตะเข้าลำตัว Oh, wow, เสียง that ดัง body มาก shot. ขยับเข้ามาใช้หมัด บังรอนฟันศอก Oh, เอาละครับโอมาต่อยบัง Nearly รอน snuck เตะ through there, but he's just got the, Bang Rongเข้ามาล็อก his kicks ล็อก are แจ็คที่เขา
อ They're ไม่ได้ crazy. ครับ Yes. And you can see จะรัดตีก็ไม่ได้ Omar's pissing him off a little bit with those heavy punches. บังรอนดึงจังหวะไว้หน่อยครับบังรอนวนออก Bangron รอน is, แย้มวนออกหมดยกที่ it's หนึ่ง not like being touched by those hands. He doesn't know. It's winding him up. Yeah, it is. You can see there's a lot of anger going into those kicks. They're not exactly sort of, perfectly polished. It's just pure ก็ anger ยัง coming สู out สี through the นะครับ legs. Yeah. เรียนซ้ำอีกครั้ง Yep. นะครับว่าคู่นี้ผู้ชนะจะเข้าไป First ชิง round. ชนะเลิศ
boxing ใน versus มวยรอบ Muay ชาย Thai นะครับรุ่นน้ำหนัก kind of 18 กิโลกรัมครับ Yeah, it's definitely Omar's got that heavy boxing style, and I personally like it. To be honest with you, I think that คู่นี้สูสี I ครับ think โอมาแส that ง it's ม an รก excellent ต style to have จาก being ม an รโค MMA นะครับ fighter. กับบัง But รอ in นลูก Muay เจ้าพ่อ Thai, พญาเสือ you just got to appreciate and love ต่อย Bangrang's ไม่โดนเตะก็ excellent ไม่โดน control โดน of เตะ his ข้าง distance หลัง and his ครับ counter striking. He did not like He that kick to the. left But look at that hand knee. out. He's get the distance that he manages to Tay creepเข้า that ลำตัว knee, ครับ and then as it ก่อนจาก actually ที่ impacts แต่ in ละ the ดอก power ของ that บัง he's รอน managed นี่ to put into it เน้นๆเลย from นะครับ nothing, from zero stance, from pretty nasty knees. Yeah, and that's that whole those 82 fights at 19 years old. That's what we're seeing. Is it right? Is it right? 82 fights at the age of อยาก 19. จะ Jeez, ออกไป man. เป็นผู้ฝึกสอนนะครับ เป็น I ผู้ฝึก presume, สอน yes. การออกกำลังกาย With ตั้ง those- ค่าย with- โรงยิมของตัวเองนะครับ แล้วก็จะถ่ายทอดวิชามวยไทยให้กับทุกคนนะครับว่ามีอนาคต But now he's got some. ขณะที่โอ he's got มา some แสงม fire. รกตนะครับ This ฝึกมาตั้งแต่อายุ 20 ปีมาอยู่ You กับ see a ไทย lot of ตั้ the งแต่ Muay อายุ Thai fighters 24 ปัจจุ there. บันอายุ 29 They're 5 almost ปี like แล้วครับ pretty dead, ก็ pretty ได้ blank เรียนศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาพอสมควรนะครับ It's like เคย all, ต่อย all มวย business. กับ This แส guy งไทย looks มา like แล้ he's ว got a bit of a mean เคยต่อย streak กับ going แสง on, ไทย and มา he just wants to explode on someone. Yes. ก็ถือได้ว่าฝี Which มือ we ไม่ like. ธรรมดาครับ Yes. And I think we're probably about to see that explosion here. แต่ที่แน่ๆนะครับ Let's see what Omar ฟุตบอล does ทีม with ชาติไทยชุด it. ที่ Because เจ็ด Omar's ชนะกัม a พูชา tough ไป dude. 5 ประ Yeah, ตูต่อ man, he's a 0 big guy, and he's obviously got heavy hands. So Yes, he does. we'll see what happens here. But if that was, you know, if ครั that บมา was ดูยกที่สองครับ Bang Ron's เดินเข้า warm-up หาแล้ว round, ครับ Jesus โอ Christ. มา See, there you โอ go. มาเดินเข้าหาไล่ you go. บี้เลยครับบางรอน He's a ยังไม่ทัน strong ตั้ง guy. ตัว Yep. He should have thrown a knee instead of throwing that Bang kick Ron Tay. there when he ran บาง Bang รอน Ron. ทีบ And บางรอนขยับมาต่อยเขาว่าหัวโอมา dropped him มึนเลยครับ a little bit. โดน Dropped ไป him. ลนเลยครับ That dropped ห him ล่น a ไป little แล้ว bit. กรรมการ Wrapped ต้อ him ง in the นับ back ค of รับ the โอมา head. Maybe not in the back of the head, maybe the side of the head. I think that's just his legs opening him up. You know, he threw a side kick, he threw a front kick. He was expecting another kick and got a hook. Yep. แยกครับ เอาละครับ ไม่มีอะไรจะเสียโอมาเตะ I wonder- บางรอนต่อย oh, ต่อย oh. อีกครับ Yeah, he's got hands เป็น too, กอง this หูเลย guy. ยังไม่ Bang หาย Rong มึ is นเลย saying, ครับ okay, โอ you มา want to play some hands? Let's บางร do อนข it. ยับเข้ามาว่าง But he still ไม่ makes เข้า some kicks in. ต่อยไม่เข้าครับป้อมไทยหัวโขกกันครับ Okay, they didn't like that โอ้ one. แตกเลย Referee's No, no, gonna no, just no. call this. No, I don't เลย think ครับ so. เดี๋ยวฮะอ้าว It's กรรม his การว่าไง eye. Something กรร happened ม to his การคือ eye. อาจารย์สมเกียรติพึ่งแดงนะครับอ้าว Gonna headbutt แตก there. ครับ Maybe. พึ่งแดงครับตีไว้ครับบางรอนเอาละครับโอมาไม่มีอะไรจะเสีย Okay, แล้ว there you go. เมื่อกี้ศีรษะโขกกันเตะอีกทีครับบางรอนบวก Both throwing big โอมา shots with the บวก hands เอาละ now. ครับ This is มาก็ร the อ legs จั are งหวะ gone. บวก Ain't nobody kicking right now. No, บางรอน Omar has ต้องวนออกครับ drugged Bang Rong ต้องวน into อ a อกก่อนครับขอหาย slugfest. ใจ This is ก่อน awesome. แยกไว้ครับบางรอน This is exactly what we want for the หาย last ใจ fight. ก่อนโอมาเดินมาโดนไปหนึ่งนัดเตะอีกทีครับบางรอน Let's see who tires first. บางรอนเตะ Omar still แข้งข pushing วา forward. บางรอนแทงเข่าโดนหมัดของโอมาบ้าง Caught. ไปแลกกับ บาง เขา รอน ไม่ได้ didn't นะ like ครับ that. โอมานี่หมัดหนัก Almost seen him trying to get this long knee, this like Yep. long distance Omar knee, and then he's just kind of giving Omar a เดินขยับเข้า good มา clip around the face ไม่มี there. อะไรจะเสียต่อยไม่เข้า Big hands, อ่า big swingers. หลุดไปหลุดมาครับ Tossing haymakers ว่าบางรอนก็หมดแรงเหมือนกันครับ But see, โอ that's มา where เตะ he's. ไม่เข้าบางรอนยัด Oh, ไว้ he เอา kicked ที him. เดี๋ยว What เกิดอะไร happened? ขึ้นครับขาครั What บ happened? โอ้ Did he just kick him with เกิดอะไรขึ้น his ครับ leg? I don't know เดี๋ยวดู what ครับ happened there. ไม่ไหวครับเกิด I think Heart he attack maybe ครับ hit him หาย in ใจ the ไม่ทัน knee or something with เดี๋ยว his ดูครับ with his ดู shin. ว่า Maybe เจ็บ he ที่ just ขา got หรือ a เจ็บ tough ที่ใจ check ครับ and dropped him. แหมมันเจ็บ It's ใจมาก either กว่า his ครับ shin เนี่ or ย his foot. เอาละครับ Uh, looks like, Banyang yeah,ขาครับ kind ขา of could พลิ have ก been ครับ like an ankle or but it looks okay from here. We hope he's all มา right. บอก Medical team's in there checking right now. ก็เทคนิคน็อกเอาท์เลยนะครับบางรอนก็ Yeah, he probably ที just. แรกว่าจะหมดแรงแล้วครับ Cracked พอเห็น the คู่ knee ต่อ with สู้ the นอน foot. ไปบางรอนดีใจ That's ค an รับแม่ ankle or he got hit, an impact. บางร Yeah, อน that ลูกเจ้าพ่อ sucks. พญาเสื I อ mean, That's a shame, man, because that was a real. that was an excellent banger of ยื a น fight. หอบอยู่นี่ครับนี่ครับ That บาง was, รอน yeah, like you said, a อ่า slugfest. มียก3บางรอนบอก That's a real ยกสาม shame. บังก็แย่ครับแล้วดูจังหวะนี้ครับว่าเกิดอะไร Yeah, ขึ้น it's a real shame. ต่อยครับโอมาน Let's see if we Let's get. see this again. แล้ว You ก็ got โด the. นหมัดอีกที
ครับ That was ล that งไป hook where he got that drop. อันนี้หนึ่งนับครับเตะ So there's the kick, there's the Bang on. side kick, nothing เตะ there. มาฉาบฉวยครับ
เข้ามาแทง Okay, เข่า there's where he clips โอ him. มาต่อย Says no, thank you for that knee. บัง Here รอน you ก็ go. Have ตัว this. เจียนเหมือนกันครับโอมาแกเร่งครับเตะมาบังได้ครับ He caught the knee. Yep. อ๋อ Caught ลง the ไป knee. ขาพลิกเลยครับ What a เพราะ shame. ว่าไปเตะเอาเข่า You can ของ see his บังรอน muscle ค and รับ his shin swole up there a บังรอน little เป็นไงล่ะนี่ bit. แน่ Okay, that's what นะ happened. ฮะเอาเข่า Yep. บังไว้ครับ And that's why these ถอยมา guys ขาพลิก train ครับ their โอ้ย shins Yes. like they do. You know, you kick a guy and you end up falling over and hurting yourself. This is Well, one thing I Part can of the tell you discipline. about Bump, Muay bump, Thai bump, is that bump, every bump. time I've had a fight, it takes โอ me มัน about a โอ week. มันจากโมร็อกโกร้องไอ้ It, ยา it, เลย it ครับ takes about a week บังรอน till I หาย can ใจ walk โล่ง right ครับ again. unbelievable. It freaking hurts, man. It's probably the most painful of the martial arts that I've done. ก็เป็นมวยที่มัน Considering คู่ you've หนึ่ง done นะครับ MMA แล้วก็บังรอนลูก where you เจ้าพ่อ sit พญา atop เสือ another จะเข้าไป person and ชิงช smash นะ him เลิศ in the กับ face until อาริยัสกา hopefully they จาก pass อิ out. หร่านนะครับวัน Yeah, ที่ it's a 3 big, เดือนหน้าอ่ะเชิญบนเว It's a ทีเลยครับ different kind of pain. Yeah, yeah. Smashing elbows into somebody's face while they're just lying there on And the ladies ground. and gentlemen, in our final fight of the Okay. evening here, we have a winner. 1 minute and 58 seconds into round number 2 by way of TKO from the black corner, Thailand. นักชกจากลำปางครับบังรอน reckon ลูกชะพา Omar just got, พญาเสือครับยินดีด้วยครับ Just took that check เป็น into กำลัง the ใจ wrong ให้กับ spot. โอมานะฮะ His จากประเทศ muscle โม just ร็อกโก seized ครับ up. Could be. โอ้โหสู้สุดชีวิตจริงฮะ Thank God you แต่ didn't ว่า see โอ้ anything ทน sticking ความ out หนัก or ความ there's แน่น nothing, ของบัง you know, รอนไม่ได้จ obviously ริงๆน้อง broken วิวเป็นไงบ้างครับ down คู่เอก there. วันนี้ไม่ผิดหวัง Yeah, นะ they're still helping ตื่น him เต้น out. มาก ๆ เลยค่ะ ก็ลุ้นไปด้วยว่าเขาจะเอาตัวรอดกันยังไงนะคะ สุดยอดนะฮะแต่ละคนก็ฝีมือไม่ธรรมดาครับแต่วันนี้เป็นวันของบังรอนครับซึ่งเข้าไปชิงเรียบร้อยครับท่านนี้มอบเหรียญไปให้กับนักชกของเราเรียบร้อยฮะคุณสุวัสดิ์ลิปตาพันลบครับอดีตรองนายก Yeah, you รัฐ got มน some ตรีนะครับผม swelling on the ขอบพระ side คุณ of the มาก leg ท่าน there. อีกรอบนึงนะฮะขอบคุณท่านสุวัสดิ์นะครับ It looks muscle rather than สำหรับทุก bone, สิ่งทุกอย่าง right? ในวันนี้ Yeah. นะครับ แล้วก็ผู้ชนะของเราได้ครบแล้วในทั้ง 8 คู่ครับ 4 คู่แรกก็เป็นซูเปอร์ไฟท์4 คู่หลังก็เป็นแบบทัวร์นาเมนต์นะฮะ ใช่แล้ว But ค่ะ เป็นมวยรอบ it's a fight นะคะ game ก็จะพบกันอีกครั้ง and นะคะ sometimes shit happens. ในวันที่ 3 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันศุกร์นะคะ ก็อยากให้แฟนๆ ทุกท่านติดตามชมนะคะ ความมันไร้ขีดจำกัดแบบนี้ในวันที่ 3 มิถุนายนค่ะ ถูกต้องนะอย่างที่บอกไปครับปรากฏการณ์ใหม่ของวงการมวยนะครับผมจะเป็น 8 คู่ฮะแล้วก็มวยไทย 4 คู่นะฮะแล้วก็ MMA อีก 4 คู่ครับผมกำลังงงกับคอนเซปต์นิดนึงนะเพราะว่าไม่เคยมีมาก่อนนะ2 เวที ใช่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวที You ม know, วยไท shit ย happens แล้วก็ in fights. เว I ที felt, ของ I MMA เป็น felt กรง my นะครับ elbow break ก็ in a fight เอาใจผู้ชม before เลย as I ค่ะ was hitting a dude อยาก in ดู the ทั้ head ง with 2 แบบ So, 2 สไตล์นะคะ เราจัดมาให้อยู่ที่นี่เลยค่ะ Well, yeah, 2 it's not รูปแบบ like, เลย you know, ในวันที่ proving your 3 มิถุนายน rose นะคะ bushes อย่าลืม in ติดตามกันนะคะ ข่าวสารต่างๆ ก็สามารถติดตามกันได้ในแฟนเพจ Legend Fighting Championships Thailand ค่ะ trying to ผม kill เองก็ him ฝาก out. Legend FC ไว้ในใจทุกท่านแล้วครับผมเจอกันเดือนหน้าวันที่ 3 มิถุนายนนี้ที่หัวหินอย่างแน่นอนครับวันนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของ Bones, เรา hard things ครับ and pain. บริษัทพลังงานบริสุทธิ์ Energy you know what was Absolute excellent about True that Digital is we Group saw True ID great heart โรงพยาบาลกรุงเทพ from both หัว of those หิน fighters. โค And I ก think โคคา we โคล่า saw บริษัทพาวกรุ๊ป Bangrong ศูนย์การ get ค้า drug into บลู a พอร์ต slugfest, รีสอร์ท which I มอ don't think สวน he น้ำวานา was นาวา expecting หัวหิน I don't think โรงแรม he was อินเตอร์คอนติเนน particularly ตัล comfortable หัว in หิน that รี slugfest. สอร์ท He looked a lot โรงแรม more ฮอลิเดย์ comfortable อิน first รี round, สอร์ท second วา round. นานาวาหัวหิน Like, okay, The this is Legend on. Arena หัวหิน และ this is- True this is Arena different. ค่ะ สำหรับวันนี้นะฮะเรา2 คนลาไปก่อนนะฮะขอบคุณทุกท่านและเจอกันที่ Fight Blue show. Port หัวหินเดือนหน้ากับ I'm really Legend looking FC forward สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ the Thank you ladies and gentlemen bye finals of this bye tournament with you next month.